Ou te toe faatalofa atu le atunuu pele i ou sa ma ou faiga, o ou paia mai ia le vavau e oo atu i le faavavau, ou te toe faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi. O ou paia sauoo ma ou paia sautuafafa ou te pai ai i se taimi, ae mo le taimi nei, ia, e molimoli atu le agaga faafetai, ia, ona o lana tausiga agalelei ma lana tausiga e le mavae i aso uma i lou soifua ma lou ola. Ua mafua ai ona tatou toe aulia ma le manuia, mafua ai ona tatou toe feiloai ma outou silasila mai, ia, ma ou vaavaai atu. A saili ma fai ni a tatou upu ma ni a tatou tala, o fea e agai i ai? Pau lava lea, ioe, o le tatou faafetaia o le alofa o le Atua. Ina ua mafai foi ona taitai mai lou soifua ma lou ola, tatou aulia ma le manuia lenei aso. O le aso lua, Tuesday. Ia, a o lona aso lona 7 lea o le masina lona 4, lea ua i ai matou nei, o le masina o Aperila. Ioe. Ia, e le gata ona o lea ua tatou tuvae mai i le masina lona 4 o lenei nei tausaga. Ia, ma tatou faitauina ia le teleai o le taimi, televave, ona o lea ua tatou e 4, 5, 6 afa le tausaga. Ioe, toe 2 masina tatou oo i le ogatotonu lemu o le tausaga, ia ona iloa foi lea la tatou faaifo le tatou folauga. Ioe, tau te pai loa i le tumutumuga e pei o i ina le afa o le tausaga, o le tumutumuga lena o lau folauga, o lau savaliga i le afa ma le ogatotonu lemu o le tausaga. Tatou te faitauina ai Samoa le faateleai o le taimi, faateletelevave o le taimi. Ia, ioe, a tatou saili ma tatou vaavaai i ia mea, ia e maofa ia le tagata pe a manatu i le taimi a le Atua. Ioe, e le mafai taulia ai le taimi o oe ma le taimi o au, tatou taimi masani. E faitauina e tatou ia o tatou taimi, o tatou minute ma o tatou itula. A o le taimi a le Atua, ia e le e i fafo, e i fafo ese ma le taimi o tatou. O le taimi a le Atua e na te afifi i le taimi a le tagata. Ioe. Le taimi o tatou i totonu ae e na te tapeleniina lo tatou taimi, lou soifua ma lou ola. O lona uiga, e i ai le upu foi lele, po o le a le fea tatou te oo i ai, God is still in control. E control tatou e le taimi a le Atua. Po o fea lava e fai i ai ia lou silafia ma lou iloa, ia ma lo tatou fia iloa foi ma lo tatou fia silafia. Leai, e mea noa tatou i le vaai a le taimi lea. Ioe, a oo lava ina pai mai le taimi a le Atua ia te oe ma au, ia o lena. Tatou te olioli, tatou te faafetai ia Iesu le Keriso le ola e ola ai. Nei mao le mitamita i mea fale auga, tau lava Iesu Keriso na afio mai luga ane. I mao le mitamita i mea faale aoga, tau lava o Keriso na afio mai luga. O Iesu le Keriso na puapuaga, na tali le satauro le sasa ma le ma. Lenei o le satauro e oli oli ai au, aua Iesu Keriso o ia na maliua ai nei. I mao le mitamita i mea faale aoga, tau lava o Keriso na Afio mai luga, ia fiu ai le loto i aga masesei, ia galo i manatu le lalolagi nei, ae oli oli pea i le alofa mai Iesu le ke o ia na fola ai nei i mau le mita mita a i mea fa a le aoga tau lava o Keriso na afio mai luga. Ioe, Tamae, faafetai tele i lou alofa, tai lou agalelei. E ao mai e ao lava ona le mitamita le tagata i se mea o le ola nei, ae tau lava o lou satauro e mitamita ai le tagata talitonu ma le tagata faamoemoe ia te oe. O le tagata ua mausali ia le talitonuga, ua tau lava o lou satauro e mitamita ai. Faafetai i lou alofa, faafetai i lou agalelei, aulia ma le manuia foi lenei aso fou, faaopoopo i aso o lo matou ola. Ia, sa momoe i le po anapo, usu i feau ma galuega masani, feagai fanau lenei vaiaso ma faiga malologa o aoga mai le i le spring break, feagai ma lenei atunuu. Ia, e i ai le talitonuga Tama e faafetai i lau tausiga, i lo matou ola, i lo matou taoto ifo ma le ala ae i le taeao, maua le ola, tumau lo matou fiafia ma le olioli i lau tausiga agalelei, tulituliloa ai le ola o le tagata i aso taitasi, e te le tuulafoaiina, e te leoleo lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. Oe o le leoleo e le moe le tuli moe lava. O le tatalo Tama i lenei ituaso, a o tapena le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou pei ona e silafia, e le fou i o matou tagata, a o le matou tatalo, e fou oe ia i matou i aso uma. O au afioga ia fou, fai ma mea fou ia i matou. Aumaia le loto fou, le ola fou, o mea fou i lau afio, ia e faafouina o matou tagata. I lenei afiafi o le a tapena foi le tautua ma le auaunaga, ia i ai se taua se aoga i lo matou ola. Tama e faatonu folau, faagagana le vaivai ma le le atoatoa o le tagata. A maea, a o maua ai sou viiga, le Alii viia lau afio aua lava i o matou tagata. Ia ui magalo i matou i o matou sese ma o matou leaga, i le toto paia na maligi ma lou toto na faamomomo, lou tino na faamomomoina, ona o a matou agasala, faamagalo i matou. Toto paia oe la Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Pese 34. 34 o le Tusi Pese lea, lea a le EFKS. Ioe, pei e fatu mai i tusitusiga a Paulo a le aposetolo nuuese. Ia, ioe, o Paulo lea sa Saulo, ona feiloai lea ma le Iesu lea na toe tu i nai aso e lua lea na uma atu, feiloai i le ala i Tamaseko. O i ina na iloa ai loa e Paulo le mea e tau o le a? O le mea e tau o le ola faafouina. Ioe, le mea e tau le malosi na alu vale. E o le mea tonu lava lea, a outou saili lelei ma outou tilotilo i ai, O le feiloaiga lea na tuusao ai i ai Iesu. Ioe. Tuu loa mea na sa e faia. Taoto na mea le aoga na alu vale i lou malosi. Sau e faaaoga tatau lou malosi. I le a? Ia fai oe ma auauna a Keriso. Ia fai oe ma pologa. Ioe. Leaga e i ai taimi na gagana ai, ioe, le upu lena. E tau mai ia i tatou le eseesega o le pologa ma le auauna. O le auauna lava ia, po o le a le ituaiga auauna tatou te auauna ai, e fai lona totogi, e totogi, ioe. A o le pologa lava ia, e galue fua. A o le faamoemoe o le pologa, ia usitai i lona matai. O le faamoemoe o le pologa, ia ia usitai i lona matai. O upu la ia a Paulo, i lau faitauina atu o Paulo i la Ekalesia i Kalatia. Upu ia i le pese fai mai, aua ne i ou mitamita i se mea tau lava o le satauro o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Kalatia e 6. Kalatia e 6. A o lona fuaiupu e 14, se i ou tago atu la i le tusi lea pe sao. Kalatia e 6, a o lona fuaiupu e 14. Lea la o le a ou faitauina atu i le Tusi Paia lea e atoa le fuaiupu. A o au, aua ne i ou mitamita i se mea tau lava o le satauro o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ua faasatauroina ai le lalolagi ia te au, o au foi i le lalolagi. E lau toe faitau atua ma le fuaiupu 15. E masani ai ona ou talanoa i le vaega lea. Auā e le aoga le peritome, po o le le peritomeina, tau lava ina ia toe faia ia fou. Lea la ua talanoa ia Paulo i le mea o le Tulafono. O le a le Tulafono? Tulafono a Iutaia anamua, e ao ona peritome ia le tamatane. Ioe. E ao ona tatau, ma o lea e tatou te aveaveai e oo mai foi i le tatou vaitau. A o le mea la lena lea na ou taua soo le upu lea, e pei e foliga mai faapea nisi ua ou le mafaufau lau gagana. Upu o lea e talanoa i ai, o le faamoemoe o upu apoapoai, o apoapoaiga. Lea e i ai le vaega o le fuaiupu lea na ou faitauina atu. Ioe. O le faamoemoe o le aposetolo nuuese, ia o tatou faatauaina le a, ia i ai loa e tatou a tatou ona faataoto a tatou priorities. Tasi la le vaega o le a, o tatou faamuamua, o le a, taoto a nisi mea, o a nisi mea e te ono neenee ai o le ola nei, fai mai le aposetolo, aua, maumau ai le taimi, tele ai fua mea le aoga, tau lava o le satauro. O ai a mitamita i le satauro? O ai a mitamita o le mea sili na mataga? A tatou vaai ai i le vaai faa le taimi o anamua le taimi na tupu ai nei mea ma le vaai, tatou te vaai i ai i le satauro. Leaga foi e le faia ni satauro i le tatou atunuu. E leai ni mea faapena i le tatou atunuu. O tu ma aga, e lea tatou te vaai i e aafia i le culture, le aganuu, le agaifanua, le aganuu la ia a tagata ia. A oo ona e amio valea, amio leaga, soli tulafono na ua, o le faaiuga lea o oe, o le a? Pe se curse le mea. Tatou tilotilo, ua liliu mai ai le satauro foi le tautau ai le tagata sala. Lea ua tatou feaveaia le satauro i o tatou ua. Ua liliu mai le curse, tatou feaveaia o le mea na laveai ai. Ioe. Na oo ai, leaga o lea fai mai le faanumera tele mai i, le lau toe faitau atu ai. Na faasatauro faatasi tatou. O le oo o Iesu i le satauro, o le faamoemoe ona, o ou faaletonu ma ou leaga, na carry atoa e Iesu i luga. O le manumalo la o Iesu, e mafai ona tau manumaloina ai tatou. O mai aso mai, ia fina fina, tasi lena pese. Le taua ia ta, e manumalo. O le manumalo Iesu i luga o le satauro lea. Tau manumaloina ai ma tatou. So o le mea foi la lea. Ia outou iloa Samoa, e leai sau amiotonu. Leai sau amiotonu. A o i la i le taulaga lea na fai, o le oo Iesu i le satauro, na toe tu manumalo ma tau amiotonuina ai tatou. Ioe. Ia, o si matagofie lena o le satauro lea. O le mea aupito sili na mataga. Aisea? Leaga e affiliate le upu lea o le satauro ma le ma mea o agasala, ma mea mataga. Ioe. Na ave ia i Iutaia le Iesu, ave a faatautau ai. O le mea gata e na o i latou solitulafono na ua, e le i mamao tele atu le Aso Sa o le Toetu. Laulau vivilu mai tatou. Leai ia ma se isi a fai atu nei ia te oe, ae pese mai e leai se mea misi. Ioe. A o le feau tatou te tulitulimatai. Faapei na e mitamita i le mea o le satauro. Ioe. Faapei na tatou mitamita i le mea o le satauro. E i ai ni tatou satauro i Samoa. E i ai ni satauro, na tatou vaai faapena, a fai ni faasalaga i Samoa, e i ai ni tatou satauro i Samoa. Mea foi na e te vaai i ai. E te vaai i le upu satauro, o le ro, R na e i ai totonu, na iloa la ia lea, e le se upu Samoa moi. E leai foi ni ona tulaga i tua le foitua faa-Samoa. Ioe, satauro. Lea ua tatou faasamoaina ma tuu i ai le upu e le i totonu o le alphabetical order a le atunuu, o le R, o le ro, satauro. Leai ni tatou satauro. A o lea fai mai le upu o le pese, ia aua, aua lava, tau o le satauro e te mitamita ai. So e tatou te vaai i ai, tatou te tilotilo i ai, o ai e mitamita ai tatou. Aua ne i o tatou mitamita i lou silafia ma lou iloa ma lou iloa. Ae tau lava lea, o le mea na faia e Iesu e mitamita ai tatou. O le a le mea na faia e Iesu? Mea na fai mai fai mai e mitamita i le aso Faraile po o le aso o le aso Toetu. Ne se mea faapena. A o le mea e mitamita ai tatou, o le mea na tupu i le aso. O le a le mea na tupu i le aso? Maliu, toetu, faasatauro, ave i le tuugamau, toetu manumalo. Mea na e mitamita ai tatou. Auā ana leai le mea lea, e mitamita la tatou i le a? Le a le mea e mitamita ai tatou? Manuia tele le Atua i le tatou polokalame foi o lenei aso. Ia, tatou polokalame masani. O se taimi, ia, ona oo mai foi lea o le tatou o ma le tatou paaga masani, ia, le tofa ia Moafanua Tupai, ia, pe a ta foi le itula e 9. Le 9 le taimi a matou, ia, a o le 4 lena i le taimi, o lea ua vaai atu i le tatou taimi, ia, e tele lava se taimi lea o le a ou feausi atu ai na o au. Ioe, e taua, taua tele Samoa e moi lava e. O le mea lea e ala ai ona amata faapea si au polokalame i nai vaega ia. Aisea? O lou talitonuga toatasi na o au, e mafai lava ona ou faatinoina pe faasalamausau, pe faalelalolagi, po o le a lava le ituaiga tau tatou te tau ai. Ou te faia loa mea i lou lava iloa ma lou malosi, e iu vale. E leai sona taunuuga lelei. Peitai lou amata i mea ia, leaga o le augani lava, fesoasoani mai. O oe ou te malosi ai. O oe ou te, ioe, e faagaganaina le tagata. Ioe. Ae pei e manaia isi mea lea na ou toe tuu ifo i lalo lau faitau i le fuaiupu e 15. E ese le 14 lea na pei na faamamafa mai i le pese, a o le 15. Aua e le aoga le peritome po o le le peritomeina, tau lava ina ia toe faia ia fou. Faia ia fou le a? O le a le mea toe faia ia fou? Liliu le Tulafono lea. E le o le peritomeina o le tino, a o le a? Peritome le agaga, peritome le loto. Ia vaai ese le manaia o upu. Ae eleelea loa tatou mafaufau. Toe nonofo lava tatou ma faaeleelea. A o lea, o le sao ia o upu o le tusi. Leaga aisea? E refer lava e Paulo i Tulafono a Iutaia. Tagata na latou faasatauroina le isi foi Iutaia. Ioe. Leaga e le faapea o Roma na latou, o Roma na latou faatinoina, a o Iutaia na latou faia moliaga. Ioe. O Iutaia na latou faatinoina ma faia moliaga. Ia, o lena. Taua ia o nai upu apoa'i nei mo i tatou. Ioe. Ia faia mea uma tama, Samoa. Aua lava ne i soona mitamita se tasi i sona silafia ma sona iloa. Ua ne i mitamita se tasi i lona soifua aoaoina. Ae tou te iloa, tatou foi isi tagata sili na mitamita vale, tagata ia ua taua nei o tagata faaolaina. Lea e o lava ma faapea, a mea o matou tagata faaolaina. Tasi ia tagata e faamaualuluga le latou vaai. Aisea? Na o latou lava ma Iesu uma. O le latou faitau, na o matou lava ma Iesu e le pei pei ua nonofo ma tuu Iesu i le latou taga. E le se Iesu mo tagata uma, ae na o Iesu mo leai, toe sui nei. Ioe, peritome nei lou loto ma lou mafaufau ma lou agaga. E leai, tatala le finagalo, tatala le mafaufau o Iesu mo tagata uma. Tatou te tufi taufao le agalelei lea i lou a, ina ua e iloa talia le mea sili na faia. O le a? O le faaolataga e ala i le taulaga le tasi ae afe. Lea na tatou faamanatuina nei. Ae aua ne i manatu faamaualuga se tasi faapea o ia e latalata, o ia ua maua le la mafutaga ua faaolaina. Ioe. O tatou tiute ma faiva, avatu tagata i totonu i le seko lena ua outou i ai, pe afai o outou mafaufauga na. Ioe. Tatalo ia avatu tagata i le seko lea, ia ina ia ia o tatou taufai, ioe, talisapaia ia ia manuia. O le a? O le Iesu toetu, talia e tagata uma. Ia, ua faamoemoe lena. But at the end of the day, o le feau lava ia faale-Atua, o le feau faa-Iesu, ua na o le tagata na te faia le finagalo o lona Alii. Ia se i faautala outou i le tele o le mea lea. E loloto, tatou tilotilo lelei i ai, e le faigofie. E le faigofie na faavasega. Manuia le Atua i le tatou polokalame o lenei aso, pe a oo foi ina tatou talanoaina mataupu o le lalolagi ma mataupu o Samoa, ia ma gasegase o Malo, ia ma mataupu tau oe, mataupu tau au. Ioe, mataupu e faitauina uma ai lava tatou. E te fiu e te fia amiotonu i lalo o le la. E te fiu e te fia mamā i lalo o le masina ma le la. Mo'i lava le tala. Ioe. E tasi lava le mea fou. E fiu e tasi lava le mea fou i lalo o le la ma le masina ma fetu. Na o le, na o le tagata ua iā Iesu le ola. Ia, tatou fiafia ma tatou olioli i lenei aso fou. Lea ua foaiina mai foi lenei aso fou. Ia, e taialaa'i lou soifua ma lou ola. O ai foi na faatiga ia te oe i lenei vaiaso? Ioe. Ia, vaai. O le faamagalo lava ia. O le faamagalo o le mea patino o le Atua. E faamagalo oe, e faamagalo au, e mafai foi ona tatou faamagaloina. Ae le mafai ona tonu ma moni le tatou faamagaloga pe a le ia te oe le feau o le alofa. Ioe, leaga tatou te alolofa loa, tatou te manatua mea na tutupu, mea na fai me isi tagata ia i tatou, ae tatou te le toe feita ai. Mea tonu lena e tau o le faamagalo faale-tagata soifua. E le oo tatou i le faamagalo a le Atua e faamagalo ma le toe manatua. E le oo i ai tatou i le mea lena. Tatou te manatua uma lava mea na tutupu ia oe, po o ai na luia oe, o ai na fai atu, o ai na palauvale atu ia oe i le fia tausaga. E le galo, e te manatua, ae e te le toe ita pe a e manatua. O le mataupu silisili loloto lena i lau lea vaai i le moni o le faamagalo. Afai la o ai na faatiga ia te oe i lenei vaiaso, ia, lena, alofa i ai. Te le fai atu te faamagalo i ai, ae ou te fai atu, alofa i ai. Te iloa oe, o au foi, o le a sole lota ita i le tagata, ae ta te vaai atu loa ua puapuagatia, e momomo lava lota loto. Ioe. Ae le avaea la le momomo lena o lota loto, e tuu ai leaga o le feau le tusi lea a Kalatia, o le mataupu mulimuli lava lea e 6, ma lona fuaiupu lea, ma lana mataupu lea, e pei e matele i upu apoapoai. O apoapoaiga a le aposetolo o ese i le Ekalesia i Kalatia. So, o foliga e faapena tatou. Ioe. O le a le tagata ou te ita i ai sole? E vaai loa, ia tailo, leaga e le tutusa tagata uma. But o au lena. Ioe. That's me. O le a lota ita sole le tagata e ta te vaaia loa ua puapuagatia. E mutimuti vale lota alofa i ai. Ioe. Ae le mafai la ona aveesea le mea tonu e tatau ona faataunuu. E le tatau ona aveesea le mea, ia pei foi la Samoa, ae ou te le i agai i le tatou polokalame, ia ou te toe faatalofa atu. Mai ai mauga tetele seia paia mauga iti, o le lauao sinasina, o ou sa ma ou faiga Samoa mai le tai ulaula, mai le tai samasama o le Tuimanua, ia seia paia le tai ulaula o le tamaitai, mai le matafanua seia paia ia le siu o le fanua. Ia pe mai ai, ioe, i le Manuatele seia paia ia le fili ma puletuu na tauilo ai Malo. O ou paia atoa ia Samoa, ou te faatalofa atu ai ia te oe i le suafa manumalo o Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ua matamata atu. Ou te le iloa po ua foi le faigamalaga a le Afioga i le Palemia ma le faletua lea sa i le Amerika Samoa. Na ou matamata ai foi, ou te iloa le toatele o tatou na matamata ai i le pei uma o le o si alii lea o lea e konesula i Samoa, se i faasao mai au le alii o Fata, ou te le iloa silafia leaga o lea e taulagi mai o le Tuisamau. Ae pei uma o ia lea sa avea le sii o le maliu. O le o le Palemia ma lona faletua, ia, ma nisi o le aumalaga, e i ai ana leoleo faapitoa, e o se i osi le taulaga o le a? O taitai o le Malo o Tutuila. Sa latou tu i le foe i se taimi aso ua mavae, mafutaga faataitai faava o Malo o Samoa e lua. Ioe, e le galo i le isi taitai, le isi taitai. Leaga o latou o taitai e faatumutumu i ai le vaaiga, e atoatoa i ai le vaaiga a tagata o le atunuu. Ia e sao la, faafetai, lea e upu, o le konesula lena a Samoa, ia, lea sa, o ia lena sa faatinoina, na avea ia le sii faaaloalo a le Malo o Samoa, leaga o lea na ave lava o le sii e tauala atu i le Malo o Samoa. Ioe, lea la na faatinoina ananafi, ia pei o lea sa seelua nofo seelua mai ia le tofa ia le foi ia le susuga i le Tuisamau, ia ma le tofa ia Pau. lea sa la, ia, pei o le isi matuatala sa nofo mai ai ia le afioga i le Palemia po o le susuga i le Laauli a le Malietoa ma le faletua. Ia, a o le isi matuatala, ia pei o lena sa saofai atu ai le aiga, ia e saofai mai ai ma le faletua o le le foi le tofa le tootoo ia Lolo, le foi sa fai ma Kovana Sili o le Malo o Tutuila ma Manua, valaau i ai le Atua. A uiga ia mo mea o taitai o Malo e tausi ia le va lelei o Malo e lua. E le i tupu muamua faapea. E fou mea ia ua tatou vaai atu i ai, ae ese le taua. Na ou matamata ma le manino i le taua o le va tagata, o le va fesagai, ioe, o taitai, ia, o aiga, ia, aemaise foi ia le Manuatele ma le Faleagafulu, Tutuila ma Manua. O le osiosiga feagaiga nei, afai e aveaveai faapea, na moni ai lea o faalupega ia, o ou paia ma ou sa Samoa e afua mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o le tamaitai. Aisea? Leaga o le atoaga lena o Samoa. Pe te i Niu Sila, pe te i Ausetalia, pe te i Samoa, pe te i fea le vaega o le lalolagi, a oo ina faalagilagi Samoa, e le atoa pe a amata atu pe a ioe, e au pe pe taulagi ia faalupega o Tumua ma Pule, e tatau lava ona pai mai ia Tutuila ma Manua. O le atoaga lea, aisea? E le atoa Samoa na o Tutuila ma Manua. Ia, ioe, ia po i foi i le faalagiga o le Manuatele, ia ma le Faleagafulu, ioe, i le motu, mai le motu sa seia oo i le motu Salaia. Ioe. E le atoa pe a faagata i ina, e le atoa foi ia Tumua ma Pule seia vagana, e pei la ona ou fai atu, o ou sa ma ou paia Samoa e amata mai, ioe, i le tai samasama o le Tuimanua, ia seia paia Fili ma Puletuu. Ia, tatou te talanoa loa i mea ia, tatou te talanoa from corner to corner. Ia pe tatou te talanoa from the other end to the other end. Ioe, o faatausiusiuga, lea la faapea tatou upu i isi taimi, ia, o paia mai ai le matafanua seia paia le siu. O le amataga ma le gataaga. E aofia la i lea faalupega ia. Pei o i e tele ina ave i ai ia le vaai a le atunuu. A afai la e le osiosi faapea o tatou taitai, ia tausilimusa i taitai na latou faia le mea lea o le a? O le osiosi o Malo e lua. Leaga e fou le vaeluaina e papalagi ma, ioe, ina ua oo atu ia papalagi ma latou taumafai e pulea Samoa, mafua ai ona fevaevaea'i. A o Samoa ia, o Samoa. Ioe, e fou le Samoa i Sasae, fou le Samoa i Sisifo. Mea fou mea ia na ou taunuu atu papalagi ma latou taupulepule, ioe, o ai e latou te vaaia lea itu, o ai latou te vaaia lea itu. O lou matamataga la ananafi, ioe, ia taatia ia mo mea o palapalamalo, a o mo upu feaveai a le aufailauga i le taua o le mea o le fetausiai. Ioe, ia tau peau atu le ia mai le susuga i le Tuisamau sa feagai ma le upu, ia ae faapena foi ia le talitali mai a le tootoo, ioe, le sa tu i Matagiolo feagai ma aiga, ia o le foi sa fai ma Kovana Sili o le Malo o Tutuila. Ia, ou te manatu o lea ua maea, pei uma o nei ea lona toe sauniga pe a, ia ona toe foi loa lea o le tatou faiga, o le tatou susuga i le Palemia, le afioga i le Palemia, le susuga i le Laauli a le Malietoa ma lona faletua. Masalo pe toe foi nei, a le o nei o taeao. E le o tuua ai galuega a le Malo, e fai malaga solo a le taitai ia i tulaga o le osiosiga aiga, osiosiga feagaiga, a o lo o faagasolo lava ia vaega a le isi foi itu o le Malo, ia o le vaega o le Faamasinoga. Ioe, faatino galuega a le Palemene, faatino galuega a le Kapeneta, e pei o lea e fealuai o le taitai o le Kapeneta, ia e taitai ai le afioga i le Palemia, le taitai o le Palemene, ia le afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le taitai o le Faamasinoga a Samoa, o le afioga i le Faamasino Sili. Ia, lelei, lea ua maua mai e toe foi la taeao, faafetai, faafetai o lena e toe maua e toe foi taeao ia le faigamalaga. E le o toe na ma le laina ia le aso ananafi, ou te toe pai laitiiti i ai, toe pai laitiiti i ai ona o le taua, lea ua i luga o le ea, ua i luga o le upega tafailagi, ia le tulaga o le taupeau mai o le si o matou motu ma si o matou itumalo Faasaleleaga. Afai na ou fai atu, o le matou itumalo. E fou nei le vaevaeina i le 1, 2, 3, 4, 5. A o Faasaleleaga lava ia, e tasi lava le Faasaleleaga na ou ola mai o i ai. Mai ai i Salelologa e tau i Asaga. Ioe. Lea ua i ai fesuiaiga mei mai o ia Tafua. O Tafua sa i o i Palauli. A o le faitauga lea ua pei o lea ua suia mea ia e faitauga faafuainumera, lea ua tatou taua ai o itumalo faapalota. A ua le toe taua le mea na tatou feola mai ai o itumalo faaalaalafaga. O itumalo faaalaalafaga la, ia pei o lena, e amata atu i i Salelologa, e paia ia Asaga i Savaii, mea na tau o le Faasaleleaga. Ia mea foi la na lea na fai atu o Faasaleleaga ia o Faasaleleaga. Pe tasi, pe lua, pe tolu, pe fa, pe lima, o lo matou itumalo. O ananafi la, iloa uma e le lalolagi, ioe, na tuuvaa mai ma latou tuua Savaii i le 6, le a lava le taimi o le vaauso, agai ane i Tumua, ia ma faataunuu ai loa ia, pei o lea tatou te vaavaai uma i ai ma tatou, e tele foi upu ma tala, tele upu ma tala ua lalafo, ioe, ua le gata o upu lelei, ia ae silimusa foi upu sili na le manaia. E le o mafai ona nofonofo lelei le mea o le loto tiga ma le, o i lea e afua ai ona le, ioe. Aisea? Ana ua i ai se maninoga i o tatou tagata, talia le mea ua tupu ananafi, talia le mea ua tupu ananafi. A o lea foi e omai ia fesili, o le fesili, pei e omai ia ma fai mai, o le fesili, o le itumalo atoa lea ua i ai le agreement lea. O le itumalo atoa lea. Pei o fesili na a i latou foi, latou te teena le mea lea na tupu ananafi. Ioe, e le o talia lelei e le toatele foi o nisi tagata, e oo i le autusitala. Ioe, e afua i sea? E afua i le mea o le le faafouina o le loto ma le mafaufau. Ioe, se taimi ia, ona ou pai lea i le mea o le leaga o le mea o le, leaga e le sese lava le Tusi Paia ma lana faamanatu mai ia i tatou. E le o se mea lelei le mea o le ola faufau. Lea ua tatou vaaia i le aso i le faamasinoga ananafi, faamasinoga ananafi. Te pai ai i se taimi o muamua. A se o pai, se o talanoa pe i le mea lea ananafi. O le malaga mai o le matou itumalo, na malaga mai o le faamoemoe maualuga lava. Na omai mo se faamagaloga, na omai ma le mindset lea. Aisea? Leaga mai, la mai ma le mautinoa o latou e sese. O le itumalo e sese e feagai ma le faigamalo. Ma ou te le faaseseina le tala lea. E faasese pea le tagata o lo o sese pea lona mafaufau. A lea la ou talanoa atu o au o le Faasaleleaga, moni lava lau tala. E moni o lea ou te i i le Faasaleleaga 3, ae pei ona ou fai atu, o le Faasaleleaga, ou te manino lelei, leaga o lou nuu, o ou nuu tu tuaoi ia. Sosoo matou Safua, Lalomalava, Vaisaulu, Vaiafai, Iva, Salelavalu. Vai e le fetoi lau faalau atu. Masani o lau eleele sa ou fealuai solo ai i aso talavou. Ioe. A sioki le suka i o le matou nuu, tuli, a le o fusi o i sa solo mai nuu ia. Ioe. E tiga na falo solo atu lo tataliga i pitu. Ua foi faapena aga tamaiti la aso. Ioe. Ina mo e falo soo lo lo taliga. Io ta sau loa tuli mai loa ka ika e faatau se suka, po o se kalasini, po o se penisini ua sioki i faleoloa o le matou nuu. Ou sau loa ou tu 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 i lalo o le ulu o le aiga le tuaoi ma nuu ia. E ka kei foi lea ua ka alu faku le pepelo. Ua leai foi ni suka i o ua sioki. A o le iloa, ua ka fefe le falo soo loa ka kaliga e tamaiti o le sinu. E fai atu ai foi mea na tatou o mai ai i na aso. Sile malie. E sile malie pe te nofo nei mo te toe mafaufau i ai. Ae o le uiga o lau tala, o le malaga atu o Savaii, na o atu ma lo latou mafaufau, e i ai le mea lea e nofo sala ai. Ioe, o le a le mea lea e nofo sala ai? O le nofo sala muamua, o le lē savalia o tuugatala na fai. O le lē savalia aisea, leaga foi o latou na amatamea, Faasaleleaga na amatamea. O le a le amatamea? Na omai na omai foi latou pasi, ma omai e ave le latou le fiafia ma le latou teena. O le a? O le Taitaifono ua malo atu i le tusi vala, i le foi, tusi i applications na fai, na tofia ai ia le afioga ia Magele Sekati. Na omai loa laia lea o le itumalo. Omai muamua i le omaiga muamua. O i ina la e omai le omai lona lua, e omai ma le mautinoa o latou la sese. O le mea e lelei ona faamanino, lelei pea ona faamanino. Na omai lava ma le maninoga o latou e omai o latou o lo o sala, o lo o nofo i le sala Faasaleleaga lua. Aisea? Muamua, latou te teena ia le na filifilia e fai ma Taitaifono. Uso, Keith, se ou te le o iloa sole po o... Uso, ou te fia feiloai ia oe pe a faapea o lea e te i inei i Amerika. Ia, Keith, faamolemole, si ou uso foi. Te musu tuu atu lau telefoni i luga i i le te i e vaai. Tuu atu pea lau telefoni. Valaau mai uso lau telefoni o le 562 377. I mean, yeah, I'm sorry, 388 7795. Keith, faamolemole, vaai lau telefoni lea, 562 388 7795. Valaau mai, fai se tatala ma fai se ka meaai faamolemole. E lelei le faamanino si au pitolaau i le mea lea. O le omai la o matou i Faasaleleaga, e omai ma moomooga e tō atu se faamagaloga o latou. La e omai ma le mautinoa. Ioe. Sese latou. Aisea? O le mea muamua, e le gata o le latou teena o le Taitaifono, ma latou faapea ai, ua latou mulimulina ai ia tala a Tuilaepa, ua gaoi Magele. A o lea e taumafai le Malo e faamalamalama atu, e le o le iuga lena a le Faamasinoga. E le i faaaogaina, e le i gaoia se tupe. O le mea lena lea na taumafai le Malo e faaaoga ia Magele, leaga e le o faapea o se solitulafono ua gaoi e tupe. Leai, sese le taimi na saini ai tupe. Po o le a lava ma lea, a oo foi ina finauina le mea lea, ia leaga lea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga. O le sese muamua lena o le itumalo. O mai ai laia e aumai le manaoga, e le i teena, ae pau le fautuaga na ave i ai e le afioga i le Palemia ma le loia, se o, o e soa le pule, o e talanoa, o e faafesagai mai avatu, a maua se tonu, outou omai. Sese lona lua lena. Ua le usitaia a latou faiga upu. E toe foi mai i. Ma le sese lona tolu, sese matuia la lea, o le a? O le o le o mai i e fai ai mea na fai ai iugatala ma latou upu na fai, na fai tala ai. Ua o i o i Petesa. Ioe, ua o i o i Petesa faafelelei ai upu leaga, upu lea e vaai ananafi i feiloaiga. Tofilau lea na aumaia le, na e vaai a tu latalata i le camera, tutulu. Tagi, tutulu. Tatou vaai foi ananafi toatele o tagata e te vaai atu lava tutulu, fetagisi. E oo foi i le nofoaga o le afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. E afua i se a? Leaga foi o mea e fai mai le loto, o lagona e tupu mai totonu, o mea e sau i totonu e lelei ai, o mea e sau foi i totonu e leaga ai. O mea na omai totonu tagata ma le Malo ananafi, na tatou vaai ai le loimata maligi. Very emotional, everyone. Not everyone, but some of them. O Tofilau lena ia avea le upu o le lea tutoto. A o le itu i luga e fai faaaloaloga, na tutulu. Ioe. Na tutulu lena tatou faalogologo i upu. Seia, se i omai, se i e moomia le faamagalo, aisea? Mataga upu, leaga tala na lafo. A o le a le mea na, o a upu ma tala na opogi ai? Tuu ia na mafaufauga. Omai, tatou fusi le fau o Malo. Ioe. Mai se i o tatou faia le feau o le fealofaniga. O i ina e faamatala atu ai Samoa, le moni o le mea lea na taumafai atu ai le afioga i le Palemia ma le faigamalo. E omai. E sese le mea na outou o i ai. E omai o lea e faatali atu le Malo. A outou vaai outou Samoa, leaga ia o mafaufauga. Leaga ia o mafaufauga o Tuilaepa na mulimuli i ai lana au taumulimuli. O mafaufauga o Tuilaepa sailele. O le mafaufau le mafaufau ai i le Palemia ma le Malo, e omai le Faasaleleaga se i ifo, e omai fai ni ifoga. Outou silasila i le leaga. Leaga ia. O le matua leaga. O mafaufauga o le toeaina lea. O ana mea leaga e fai, ua lilo ai i lalo ana mea na fai i tausaga e tele. O a ni mea ua faapea e lalanu ai le taimi o lana nofoaiga, o ana amioga ia, o ana tu ma ana aga faufau ia, leai ma se mea o ana mea na fai i tausaga e tele, o toe tulai mai i le vaai a le lalolagi, i le vaai a Samoa, ua liu efuefu a mea uma na faia e le toeaina lea. Aisea? E afua i luga ona ua le iloa le mea e tau o le alu i lalo. Ia lea la ua tatou vaai ai i le aso. Se taimi ou pai i le faamasinoga lea. Ioe. O le mea o le tagata ola faamaualuga ma le tagata ola faufau, e le sese upu o le tusi. E te toe inu i ai, e te toe tautau ai. Ioe. A o le feau la lena ananafi. O le a le mea na tatou vaaia ananafi? Ou te toe pai i le tele, o le taua lea. Ae te vaai foi la i le tala a le tagata lea na aumaia le tala. Ua tatou osi feagaiga i lenei aso. E ui e le o i ai le faipule o lo o opeopea lana faigamalaga i nuu mamao. E ui e le o i ai ma i ai, o le a le uiga o tala ia? Ioe. E le o i ai se mafaufau ola i le latou faipule o mea ia e tatau ona fai. E le la la oe mai e ave le faamasinoga. E mai, e toe mai ave le faamasinoga e toe avatu i, avatu i fea ni tupe? E le o avatu tupe. Leaga e le o le mea na na taumafai i ai. Leaga foi lea la ua o i le mea sa tatau ona i ai le faipule. O i sa tatau ona tutu ma lona itumalo. Leaga o le itumalo o tagata pe fai mai o le majority po o le minority, po o ai lava tagata na omai, o le itumalo, o le itumalo. Ma e lava lea ua tatou iloa, e le mafai ona fai e se minority o se itumalo ituaiga occasion ia, ituaiga mea ia na tatou vaavaai ai. Le mafai ona fai e se minority. Ioe. Sa ou faalogologo i le interview o le tagata e suafa ia Magele, lea na interview mai e Asiata ma Leiataua. Ia, manino foi ia o le talanoa mai a lena, o lena matai o le afioaga. Magele ai Mariner, o se alii fai pisinisi. Manino lelei le faalogologo Samoa. Ua fai si umi e le i toe feiloai le itumalo ma le latou faipule. Fai si umi. O a taimi na gata mai ai? A lea na taua uma i le interview lea. E oo lava ina tu atu le faipule lea ma alu, e tele atu le taimi o le faipule lea i totonu o Petesa nai lo le totonu o le itumalo. Ioe. Lea la ua manino le faalogologo atu i le itumalo. E taitasi tasi na oo atu, fai fono a le itumalo e le... Lona uiga o lana fono mulimuli lea na alu atu faamatala i Ausetalia. Na uma lona ave lona manaoga i le itumalo, sau loa ia i Apia faatalitali atu ai ia Magele la te o. Ia lea na tele atu ai foi au tala na po. Le vaivai lea faas, ou te le iloa pe faafefea ona faamatala. E mataga upu ma tala na lalafo. Le usitaia ma le tala e toe foi atu pe a maua se tasi. Ae faamoemoeoga o la uma ma Magele. Lea la ua toe pai foi le mea lea na tele atu ai lau tala ananafi. Ioe, o lau le toe oo tele i le vaega lena. Ae i lau faalogologo atu i le interview lea na fai mai Niu Sila, e tele le mea e lapelapea ai le faipule lea. Ioe. Ma e foliga mai e le o lava sona taimi faatasi ma le itumalo. Pei e tele lava lona taimi i lona nuu i Lalomalava. Leaga o i ina e tele i ai le, ioe, o Lalomalava. Lea foi la na taua, na fesiligia, o fea ni nuu e le i ai ni latou. Pau lava le nuu na i ai sui o Lalomalava, pau lava le nuu na latou lagolagoina ia le faipule. O lona uiga, Salelavalu, 9, Vaiafai, Vaisaulu, Safua 5. Leaga e fai si toatele o tagata ia sa tatou vaai i ananafi. Tumu le fale. Ioe. Tele. O lea lava e fesili fai mai, faafefea ona fai e Faasaleleaga lea tulaga faapea ae le o i ai le latou faipule? Ia outou iloa, o ia e ono toe liliu ai le tofa i le itumalo ma toe sui loa le latou faipule. E i ai lou talitonuga e au ina tulai mai tulaga ia. Aisea? Leaga o le itumalo na filifilia le latou faipule, ia tele sona taimi ma latou i totonu o le itumalo. E latou te le i filifilia se faipule e sau e lotoloto i totonu o le ofisa o le Vaega Faaupufai ma tele ai lona taimi. Ia lea la ua alu e fai feau o le Vaega Faaupufai. Silasila foi la tatou Samoa, filifili mai Faasaleleaga le latou faipule e sau e fai ia tiute ma faiva faa le itumalo. Peitai, e lau tiai le itumalo, lea ua omai na o le itumalo e momoli le feau, ae alu e fai feau o le Vaega Faaupufai Tuilaepa ma le Vaega. In other words, o i ina tatou tilotilo i ai. Tiai e le faipule ia o i le itumalo, le faia se mea e manatu i ai le itumalo e tusa o lo latou filifilia o ia, a lea ua alu fai le manatu, ua fai le manaoga o le Vaega Faaupufai, fai le manaoga o le latou komiti, fai le manaoga o Tuilaepa o le Taitai ma le Sui Taitai ma le Vaega Faaupufai, ae tiai i le itumalo. Ua ala. E sao la pe sese le tala? Mataga. Ioe. E mataga. E leaga. A foi a tele ia au tala lea ou te fai atu o le matou itumalo. Leai lava se eseesega o le matou nuu, Safua, uma loa le matou nuu, Safua, Lalomalava, Samalaeulu, I mean Vaisaulu, Vaiafai, 9, ia, o lena. Leai ma se vaimea o lena nuu atoa e le i, ke le i savali solo ai. Ioe. Te iloa tagata. O te malamalama i toatele o tagata. Matai o lea nuu ma lea nuu. Ioe. Ia lea la ua omai. O i sa tatau ona sau ai ma le faipule. O i sa tatau ona sau ai ma le faipule. Ke le o lagona, ke le iloa po o le a ituaiga lagona la ua oo i le faipule i le taimi lenei. Ailoga o toe magogi sana ai. Ailoga o toe lelei sana faalogo i le tagata la e la ke sue tupe faatasi. Ioe. Pau lava na o tala la i ona taliga ma se aua ke popole fua oe i ai. Aua e te popole fua oe i ai. E sili atu mea ia ta te omai nai loa mea na latou faia. Faaoso mai ai, faaoso mai. A o upu ia. O uiga ia o le agaga leaga. O uiga ia o le agaga leaga e musumusu mai ma e leotele, e leotele. E tau le lagona le agaga lelei. Ioe, si tamai leo, si tamai leo tau, io tau i mai lau faalogo. A o kama le agaga leaga ia, e pāpā ai uta liga. E leo tetele mai agaga ia ia te oe. Ia o le leo la o, ioe, o le isi alii la le toalua la faapea, fai le mea, a o mai ka ua fai le mea ka mai popole fua i le mea la e fai mai. Na o mea tau faaoso a mea la e fai mai le aualii le Samoa. Na o mea leaga, ioe. O le liliuga lea o lo o fai nei. Ioe le atunuu. Tatou silasila totoa i mea ia. Faasaleleaga 2. O le mea sosoo, ioe, mafa o Maninoa. O le mea sosoo ma le mea lea na tou i ai ananafi. O le tou o loto e fai se tou filiga i se tou, se isi au tou faipule. O se faipule na te aumaia le tofa a le itumalo i totonu o upufai. Lea ua tatou tilotilo. Lea ua tatou vaavaai, e le o se tagata e lava se tofa. E le lelei le gagana. Atonu ua outou mao palota i ai. Ioe. I lena. O le a le mea leaga ai le toe vaai, o le a le fono o le itumalo. E le aoga le ituaiga faipule lea ma outou. Ioe. Le taitai aoga. A lea ou te fai atu o tagata o le matou aiga, ae le aumaia matou aiga e fai ai ituaiga mea faapea. E sili atu lota vaai i le lautelega ma le manuia o le atunuu atoa, nai lo na o nai tagata. Mea na e leai na alu alu lava le mea te i lava ua sui le tone ona ua tau atu i aiga. Leai. Le iloa e tagata ia lo matou pito faaleaiga i le paepaetutu i lo matou aiga i Savaii, Sapani. E malamalama lelei ai. E le mafai la ona aumaia le matou faaleaiga ma mea o sootaga ia e fai ai le mea sili mo Samoa atoa. Ioe. O le manuia o le atunuu atoa, le mea lea lea na taumafai atu le siufofoga o le taeao fou. I le tusa po o au uo o lou aiga, ae a sese le mea e tu ai, a lea ou te fai atu e i ai foi lau uo lea. Ioe. A oo lava ina ma talanoa e mamae le talanoa faale-uo. A o le vaaiga lautele mo le lautelega o le atunuu, e moni le alofa i le atunuu. E sao le alofa i le atunuu. Ioe. Ia o lena, o lau toe pai lava le feau lea ananafi. O le faaiuga o le tala, ioe, Faasaleleaga 2, a faapea o outou faafofoga ma outou lagona mai sau tala, sou leo, sue se isi tou faipule. Saili se isi outou faipule. Ioe, e faia le mea tou te manatu i ai. E faia lo outou manatu. A fai la outou faipule lea tou te ia vaai. Se i vaai ai. E fai atu aku i la e paku ke le oko ke ifo. Leaga o le upu lea lea na faavalea i le itumalo. O le manao o le Palemia, ko ke ifo, o ai na ia o atu e ifo ai? Se i vaai i le leaga. Ni ifoga la mea na tatou vaai ananafi. Ni ifoga mea na tatou vaai ananafi. A lea tau fai atu le tala ae taofi mai. O lea tau fai atu faalalolalo atu ua sese ma ma ae fai mai a tuu. Faamama le sau afe mai i fanua nei le sa o le afioaga, le itumalo. Tuu nā mea. E le o se mafaufauga lenā o le faigamalo. E ese le manino. O fea na tuu i ai taliga o oe Tuilaepa e te le faalogo lelei i mea ia? Leaga la e nofo ma insert lou mafaufau leaga na i le faipule lea, alu atu ai ma le faipule lea, contaminate le itumalo. Ioe. E afua atu i si tamai mea sia. Ioe lena. Tau sasau atu le lauga, leaga ua mataga upu. Ua leaga tala na lalafo. O le a le tala? Sau laia, sau ia. Kuga mea, kuga tala ua ke le se e le kupu se tatou fealofagiga. Ioe. Tuilaepa Sailele, le a la sau vaai ananafi? Leaga o oe lava na upu ia na fai. Se i o le mea le manao ai le Palemia o le o atu e ifo. O ie ia na avatu. O ie e iloa ai le tofa ma le faautautaga a le itumalo. Malie ia te au le tala a se alii lea na faatalanoa e le tautai ae. O mea uma ia na vaai i Samoa, o ie, o tupe na faatino ai le na alu atu a si tagata, o si tinā, o si tamā, o si ana tupe, o si ana 200, o si ana 100, ie lelei na fili. Ioe. Leai ma se mea, lona uiga e leai se mea a te faipule o i ai i totonu o saoga ia. Silasila totoa i ai. Leai la ma se saoga a le faipule. Leaga faiga fai mai ia alu ai i Ausetalia fai mai lana tala. E manao Magele Sekati e fai ni ietoga e fai atu lana tala. E fai e ave i fea? Ioe. Ia lena. Fai mai le tala o saoga, nai tinā. O le ie lea. O le ie lea. Na o atu lea filo, fili ie e aumai i Apia. O le tupe, leaga tasi lea upu taua e faamatala i le Tusi Paia, o le a? O i latou na tuutele a latou mea, tuutele. Ua omai faatasi, ua tuu faatasi. O le upu na i le Tusi Paia o le faaaoga o le upu o le tuutele. Taua i si upu na. Ioe. O tagata ua tuutele a latou mea. O le a le uiga o na mea o le tuutele? Ua omai faatasi. O si mea mai i, o si mea mai i, o si mea sia, o si mea sia, o si mea sia, tuu faatasi. Lava lena tatou te o ma tatou. Ia, o lena. E le faapea ni io na, na, na manino. Tou te le i omai e le o le faamoemoe lena. Tuilaepa Sailele, faafofoga mai lau polokalame lea e fai atu. Tuu nei loa, tuu nei loa au mea faufau ia, leaga e toe u atu lava ia te oe. E te toe utia lava i au faufauga ia, lea ua e faaleagaina ai mafaufauga o isi tagata. Ia nga ua tafao nei le faipule i Niu Sila ma Ausetalia. E matua le toe lelei sana mea o fai. O le tala moni lea e fai atu. A vaai ia Limoni pe vaai se iku. Ailoga o toe lelei sana faalogo ia Limoni. Ua o le laau malaga lea. Ioe. Ioe. O lena. Laau malaga lea. Le iloa pe fautua atu i ai Limoni ae faapea le faipule, ua gamuleaga lava lau, ioe, lau faalogo ia te oe. Ua mea valea oe i lau vaai i le taimi lenei. Ke le toe moomia sau tala. Ae too late. It's way too late. Ioe. Lena. Fai laia sau faatoesega i le itumalo. Leaga e le na o Lalomalava, e le na o lou nuu le itumalo. Lalomalava si tamai nuu lava, lea e te sau ai. Ioe. A o le nuu, talofa e i le tootoo o alii sole, tofi lau eti Alesana o le tagata na manogi lelei ai Faasaleleaga. Tofi lau eti. O le sui o le matou itumalo na gamu lelei ai Faasaleleaga ma Samoa atoa i lona tulai mai. Na lagolago foi i ai le atunuu atoa. O le a le mea e le faapea ai le vaai lana malama? O le a le mea e le lautele ai le vaai ma faitauina le mea na vaaia ma lagolago atu Samoa i lo outou sui, i lo tatou tama? O le a le mea e le tau i ai se mafaufau faapena? O lea ua faagasolo, o lea ua uma ona saini tupe. Manatu o la ua ave nei po o le ave agai i le Ministry of Finance, po o le MOF, o le MOF. Faasolo nei i le Treasury, tasaini, ia ma issue loa le tupe. Aua e le faapea e saini loa le Malo i pepa ia na tatou vaai ananafi. Leai, e go through le foi. Tasi lea mea, se leaga e ese sole tagata, e kiga iloa mea sole ae omai ia. E i ai le process e ui ai le tupe. E le faapea saini loa tuu atu sao le tupe o tufa. Leai, e go through le process o lea, e alu agai i le Ministry of Finance, agai ia i le Treasury po o le Ofisa o Tupe. O latou na e issue ina le tupe, a o le ioega ma le ioe leai ai ma le ioe o le Malo. Ia ua uma la le part a le Malo. O le a le mea le faatalitali ai tatou? O le part a le MOF, po o le MOF, po o le Ministry of Finance, ia ma le vaega a le Treasury, po o le Ofisa o Tupe. Ia ona faatino loa laia lea o le galuega a le itumalo. I faapea ane foi nisi, e fai mai foi ua uma ona saini ae la e le toe tufa le tupe. Ioe. E se lelei na tatou malamalama. Ioe. Nga. Ia, o le a la se ata o outou la le malava? E le mafai na tuua outou e le itumalo e le, leai. E faasafua leaga o lea, o tupe a le atunuu. E tatau ona avatu tupe ia te outou. Tou te teena la tupe ia. Outou ia tetee, e le tou te omai e lagolago outou faipule la ua alu tafao. Leai sana saoga, leai se ie ie tetele na tatou vaai ananafi, leai se tālā i tupe ia na fai ai. O a fa ia ituaiga faipule? O le aga o au sole nofo e mageso atoa loka muli i le mea lea. Ioe. E matua mageso faasoloatoa loka nofoi i ituaiga mea faapea. O lea, o ika o le faipule a kake knowing very well e leai sata contribution. Ioe. I have no contribution, even a penny, to help out the district, the constituency. Ioe. A tailo e leai se fesoasoani, faafefea e actually, ka ke nofo aku pe ka ke nofo i luga o ni. Ah, o ni mea makuikui, fai atu ai foi, fai atu ai foi. Aga faapea la o au o Vaelua, lea ua ou vaai mai o ka ni ie ia e avatu. O ka ni tupe ia ua tofu le faipule ma le tofu le minisita ma le teutusi. A lea ou te iloa e leai ma sa'u sene e tasi na ave i mea ia. Leai ma sa'u ie o ave i saoga ia. Ke iloa. Mea na o lea fai mai ai Paulo. Ia peritomeina le loto ma le mafaufau ma le agaga. Aumai ni mea fou. Avatu ni mea fou. Faafou le mafaufau. Vaelua, e le aoaia e lau puaa taumafaiga, ae leaga o oe o le tama o le itumalo. E tautamaina oe o le tama o le itumalo. O le a la lau silasila i mea a le itumalo na na fai? Na i ai sau pene apa memea na ave i ai i saoga ia na fai. Leaga o lea na tautino i le interview lea na fai mai e Asiata ma Leiataua. Tautino le matai mai Samoa. O saoga nai tinā, o si $100, o si $200, o se ie. Ioe. Na omai loa laia fai le filiga, fai le silatoga e fili ai ie lelei e ave. Outou silasila la tatou. E tele le aafiaga o le mea lea. Tele le aafiaga o le mea lea. Ia seiloa ai. Seiloa ai le mea o le taumulimuli i le isi tagata ma o e fai faufauga. Ia, o lau toe pai mulimuli lava lea i le mataupu lea. Faatonu e le Faamasinoga. Faatonu e le Faamasinoga a Faaitumalo. Ua matuai tapu, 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 ia pe faasaina foi. le Taitai o le Itu Agai, le sa fai ma Palemia o le atunuu i tausaga e tele. Faasa ma faatonu mai e le Faamasinoga. Ioe. O ai le suafa o le tamaitai faamasino? I tau sue atu pe na ou tusia i lalo le suafa o le tamaitai faamasino. O le Faamasinoga faaitumalo. Lea ua aumai le tapu. E a foi le na ou fai atu au o le tagata po o le a ma le a e ese lou talofa ta vaai atu. Ua pue mai nei le ata sa vavali mai fafo ia le sa fai ma Palemia o le atunuu. Le susuga ia Tuilaepa, ia lena Rosella Papalii, tai sis. Ua vaai atu nei le ata, ua faanounou mai toeaina ma lana loia i autafa. Ae, se po o le a foi le amio valea. Sole pe ua gau ifo lo talofa i lo loto lo talofa i ai. Ae le faapea la ou te alofa, ona tuu ai lea o le mea e tatau ona fai. O le a le mea e tatau ona fai? Faamanatu ia Tuilaepa, o auaga ma au amioga ia e fai, o lou fau malo, o lou fauleaga, lea ua e toe tietie i le mea lea. Lea ua e toe tautau ai i le mea lea. O le a lau mea na fai? O le Tulafono na aveesea ma le Malo o Samoa. O le a le Tulafono? Criminal Libel Law. Na aveese i taimi o Tofilau, ai le Tofilau po o tua ia vaai, na aveesea i le taimi lea, le Tulafono lea. E le i toe faaaogaina e Samoa le Criminal Libel Law. Ioe. O le a le mea a le toeaina lea na fai? E ui lava ina ou vaai atu Tuilaepa i lau savali mai ma faatupu alofa atu, ae le mafai, le mafai. Leaga e te toe liliu foi o lou tagata tuai seiloga lava ua aoaina oe i le aoaiga e tatau ai. Ioe. Ua leva ona taumafai atu sa matou upu ma sa matou tala. Tuu ia le Malo, se i fai se faiga a lea foi taitai. Ioe. Se i fai se faiga a lea foi taitai, po o le a se tatou vaaiga. A oo atu foi i se taimi e le lelei le tulai mai, e leai se isi e tu faamauga. Ioe, ae omai o pogi. Na fai atu foi i le taimi o Fiame, ae le mafai lava. A o le mea sili ona leaga, faapolokiki leaga e faafoliga mai e faafoliga i luma o tagata, ae te lua auau faatasi ma Fiame ea. E fasioti le tamaliiaga faapolokiki o le isi tagata. Mataga. O le matua mataga, a ua leva ona lua nonofo. Leva ona lua nonofo i totonu o le taitaiga o le Malo, Palemia le isi, Sui Palemia le isi. Palemia le isi, Sui Palemia le isi. E ui lava ina le taitai pai le Sui Palemia i le Palemia, ae faafetai i le tagata o lea ua nofo mai nei, na nofo ai le loomatua lea i le Palemia. Leva ona Sui Palemia. Sui Palemia, Sui Palemia, le Palemia. Sui Palemia, Sui Palemia, Minisita, leai se tofi Sui Palemia, Sui Sui Palemia. Ioe. Le uiga leaga lena. A o le a le mea na tatou vaai ai i Samoa? Fafau, fafau, fafau. Se i omai la outou ia tou te... O ai la lea tatou vaai ai mo le tagata faufau leaga? A lea na lagona nei. Ua faasa taputapu oe. Na e toe faia ni au saunoaga i luga o upega tafailagi ma le social media, ma e toe afea pe te toe taua ai le suafa o le afioga i le Minisita Honorable Aiono Alec Aiono. O tou silasila la i le mataga. Ua silasila la Tuilaepa i le mea o lou le magafagafa, lou tagata matua. Te iloa, e i ai le tala lea na aumai e le alii lea, e lelei lava lou fai atu ma le tala lea na aumai i Samoa. Leaga o le tala lea na aumai e le alii lea o ai foi, o Tipi Autagavaia. Fai foi leaga e i ai lava e lalafo, e i ai lava e, ae i ai foi tagata latou te matau upu ma tala. O le upu lea na faaaoga e le alii lea i lana news na aumai, ua tatala i tua, o le upu tatala i le without condition. Ia, o le a le faa-Samoa o le mea lena, without condition? Ua tatala i tua e aunoa ma ni aiaiga. Ua faapea, tatala i tua. O lona uiga na loka. O lona uiga na loka ia Tuilaepa. O e faalogologo le news a le alii na fai atu, na aumai lana tala. O lea ua tatala i tua. Vai lea ua, ia, I took notes. Ina ia aua ne i, o le upu a le upu lea, ua tatala i tua ia le alii, le taitai o le Itu Agai e faatalitali ai ia se loia mai fafo e tulai mo leoleo e faaauauina ia le lea la ua tatou, o ananafi na faatino ai mea ia. Ae leaga e uma le tatou polokalame ananafi, o lea faatoa sau nei i le taeao. Le faatoa sau nei i le taeao. Ia, e tatau lava na avatu pea se tala i le au faasalalau ia. Ioe. O le upu na aumai, tatala, o lea ua tatala i tua ia le... A faaaoga loa le upu lea o le tatala, meaning he was in custody. O lona uiga na loka. Ae ou te le talitonu na loka. Ae o le uiga o le o le tatou vaavaai lelei upu ma tala. Leaga o lea foi na sau lava tipi ma aumai ma le tamaitai lea aumai na, o le fautuaga a le alii Palemia na step down ai ia le Sui Palemia ma le tofiga Sui Palemia ma lona tofi Minisita. Ioe. Tatou silasila tatou i ai tatou Samoa. A tatou le faalogologo lelei ma puepue mea ia, e faaseseina ai tatou e oo mai le faavavau. Ioe. Ia o lena le lagona. Ioe. Ia. Te le iloa po o le a le mafaufauga. First time in history. First time on TV, faatoa vaai le toeaina. Ua ulu le fale faamasino. Ua vaai oe Tuilaepa. Ua outou vaai i ai outou followers ma mea na outou mulimuli ai i le toeaina lea, ma fai ai le toeaina lea matua ia te outou. E faalumaina, e faamatagaina, po o le a ma le a, sole, gau lou loto i lou vaai atu i ai. Ae le avifoa le gau o lou loto e taoto ai mea e tatau ona avatu. Ioe. Ua tatau ona fai se faleaoga i tagata nei e mulimulitaia le toeaina lea. Faasaleleaga lua, sue se isi tou faipule, aveese le faipule lea ua alu atu sue tupe solo i Niu Sila ma Australia, ae le alu atu e avatu sana saoga i mea na tuu mai ma outou. Sui se tou faipule, o le challenge lena ma outou. Sui se isi tou faipule, e le faigata. Outou e i ai le filiga, e pule outou, filifili ma aveese. Aveese, toe filifili. E pule saoloto outou. Ioe. Lena. Ia se i vaai la tatou i ai. Le taimi o i ai le power i le toeaina, ua fia ni tusi samania e ave i ai. E tatau na tulai, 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 tulai. Ua a nei? Ua a nei? Ua. Ioe. Leai, ou te talitonu, leaga a ou tago nei la e a foi. O lea a ou tago nei la e fai le tala faapea la o au tipi au tagavaia. Ou te le faaaogaina le upu tatala. Ou te le faaaogaina. Ioe. Ou te le faaaogaina le upu tatala. Ae a? Ia, lea ua tapena nei ia lea, le afioga i le alii, le susuga ia Tuilaepa, ia mo nisi vaega. Ae le mafai ona ou faaaogaina le upu tatala, leaga tatou te, o le upu tatala, o le upu o le opposite o le tatala, saisaitia. O fea la mo mea o mea o aoga na aoga ai tagata nei? Pe afai o lea. Leaga o upu e faitauina ai tatou. A o lea ou te iloa e le i loka le toeaina. A o le faaaoga o le upu tatala i tua, ia o lena. Ioe. E toe au lava le vaai Samoa. O mea ua leva na faufau. E le ni mea fou mea ia. Mea ua leva na fatufatu. Leva na fafatu nei mea. Lea la toe oo ina toe talanoaina le maliu o luagalau. Lea la amata na toe fafagu i luga mea faufau. O mea na fafau. Ioe. E tou te iloa tasi lea taataamala o le taitaiga na taitai ai Tuilaepa. E fiu Tuilaepa po o le a le fai mai suamalie ma feilafi ma felanulanuai mea o lana nofoaiga. Taataamala i mea ia. Aisea? E oo mai le taimi nei, o ai tagata? O ai tonu le tagata na amataina na taupulepulea le fasioti? Ioe. Toto lima o tagata na nonofo mai nofoaiga. Mea lea ua matua tasi lea pau, popo pau a pau a le aile e HRPP. E le toe foi se lelei. Aisea? Ua fasioti le tagata. Ua pei faasolosolo mai feoti tagata. Feoti tagata pei le, e le ni tala e, ioe. Silasila i ai. Silasila tatou Samoa i ai. Tatou te fiu, e fiu Tuilaepa ma le HRPP e toe faalalanu so latou sao. Ua tautotoina lima o e na taitai i le Malo tausaga e fia, tausaga e tele. Fanaoti. Lavea le taavale le isi tamaitiiti i oti. Ae sue fea? E le i sue ni tagata ni a foi, ni regular people. Never, ever. O ai na sue i ai? Na sue i luga i le a? Tagata o le Palemene. E le i omai ni suspects i le amataga, e le i sue ni tagata ni regular people like me, ni you. Na sue ia, na sue tagata maualuluga. Ioe. Fasioti le tamaitai Tusitala e alu atu i Amerika, alu atu i Tutuila. Fetauaina tagata. O ai fetauaina? Fetauaina e na taitai i le Malo. Se i silasila tatou Samoa i mea ua oo i ai le atunuu. Tatou te fiu e toe faalalanu ni a tatou upu ma ni a tatou tala. Ioe. Tatou te fiu e toe e fiu i Sailele. Sailele, a e le toe born again, ma e toe salamo i luma o le Atua. Tala moni le fai atu ia te oe. Ioe. E lelei lou salamo nei, ma e faatoese i le Atua, faamavae mai le polokiki, e alu e vaai lou taimi lelei ma toe spend time with your loved ones. Ioe. O le fautuaga sili lena mo oe. So lea ua vaai alofa atu i lou punou mai totonu ma e savali ma lua savali mai ma lau loia. Ioe. A o upu o le alofa lea fai atu ia te oe. Po o le a le faaiuga a le faamasinoga, po o a faaiuga fai mai, a fai e te end up e te end up i Tanumalala. E ui so matou alolofa, ae le avaea le matou alolofa e fai ai le Tulafono. Ioe. O lena. A e le salamo nei, ma e mafaufau talu mai lau nofoaiga, feoti tagata. Pe na e fasiotia, pe te le i fasiotia, o lau taitaiga. E i lalo o lau taitaiga, na feoti tagata ia. Ioe. Sau foi ia Fiame. Fiame le isi tagata e tatau ona tilotilo i le mea lea. Mea o le a? Toe vaavaai i le soifua ma le ola. O a mea na faaletonu i lalo o lau taitaiga? O a? O a mea na tapena i lalo o lua taitaiga? O le feoti o tagata ia, o le tautotoina ia o ulua lima. Aisea? Leaga e le i faapea na sailia i tagata o le atunuu. Na saili ia outou i luga o le Kapeneta le Palemene o Samoa. Ioe. Na oti ia, le, na maliu le uluai a Minisita, maua le tagata na fasiotia. Faatino sailiga, o ai sailiga? Oti lava le isi toeaina lea i totonu o le, ioe, ma lona le ioeina o lona moliaga. Ioe. Lena. Tele le afaina. Le gata la ina tagi ia le Minisita. Tagi le Minisita i le faafaifea le leaga o tala a Tuilaepa na tuuaia le Minisita i mea o masini a le falemai na ave faaaoga e le, ioe. O ai la se isi ale ave sana tagi i le matuia? Vaaiga ave o la e CEO tamaloa. Sau o le CEO, lele ua Minisita ni o aoga. Ua silasila oe Tuilaepa i mea e faia e le Atua. O mea fatufatu ma mea fafau ma mea o upu a le tusi, o le laau na e fafau, e te toe taupe ai. O lau Tulafono na e fafau, te alu atu i totonu, ua uma ona aveese e isi, ona fai atu foi la le mea na e taua ai le mea o le a sau loa le isi Palemia, taumafai e faaauau mea lelei o lea e fai e le isi Palemia. O le uiga lena o lau tala i le mea o le upu o le development. A sau loa le isi Palemia ua manaia faiga a le isi Palemia, faaauau. A e sau o lea ua aveese e Tofilau le mea o le criminal libel law, faaauau lena. Aua le toe aumai i totonu, a o lo uita tele i tuuaiga a Olapi, o le Palemia. Lo uita tele, ma lo uita ia King Faipopo, ma lo uita ia i matou uma nei taumafai atu i le SSIG at a time. Ioe. Ua e le manofonofo lelei ai. Ua nei la. Avatu lava lau criminal libel law, falepuipui ai lea tama, King Faipopo. Kele lau falepuipui ai. Aga le malo nei le FAST, ae na e toe tu mai nei. O au le isi tagata e te vilivilioki e avatu au nei e falepuipui Samoa. Tala na ou faalogo fai mai lau tape ia te au, fai mai lau video, lau audio video ia te au. Ae vaai lea ou te alofa atu ia te oe. Le ala ua alofa ia te oe. Ia e salamo nei. Ia e salamo loa. Ioe. Leaga aisea, lea ua e vaai mai ua amata ona toe uma atu lava mea na e fafau. A upu ia mai lou fofoga. E le valea la ka malo le moliaga oe. E le valea. Ioe. Honorable Aiono. E le valea. Le le lau e kaukau ai i. Kaukau le Tulafono na e koe a faaofi mai i totonu o le Palemene. Ae aga e sau a Tulafono ua uma ona alo ese ai. A faapea na aveese Tofilau, sau oe fai se isi mea manaia. Ioe. Ae o lou sau ma lou kiga tele i tagata, e sau loa toe avatu i totonu, ua la nei oe. Ua nei oe. E le gata la ina tagi, lea foi ua avatu ai ma le tagi a le susuga i le alii Palemia. Leaga e le laiti au tala faaleaga tau faaleaga. Le le pisipisia uma atu mau followers ia. Mea lea leai na gutu puaa faapea tagata ia e lagolago ia oe o oe. Ioe. E gutu puaa au followers because they follow your footsteps. They love to walk your footsteps. Fai mai o oe pau lava lea o le taitai sili. Lele ua maua atu lava le ulugalii lea ma maua atu lou suafa. Leaga foi o lou suafa lea na faaigoa ai oe e tagata o oe o le taitai sili. Lea la ua savali mai nei le taitai sili mai totonu o le potu faamasino, sole talofa e sole. Ua ou alofa atu lava, moi lava lau tala. Ae le avaea lou alofa atu ia te oe, e tuu ai le tala e tatau ona fai atu, ina ia salamo nei, salamo nei, tuu ia. Tuu. Lea ua e silafia ma ua e iloa nei, e le o se mea e sao lava, e toe ū atu lava ia te oe le aū o le taufaaleaga, le aū o le ola faufau. Ua. Lena. Outou foi ia faasalalau, outou ia faigofie tou te o faaosooso toeaiina lea. Ia lea la o le a ou fai atu lau tala leaga lea ua pei ua tupu sokalofa i le toeaina lea. Ioe. Outou lea tou te le mafaufau, talau fesili i le toeaina lea. E le o toe tutusa le toeaina lea. Ioe. Ua le o i ai le ituaiga mafaufau lele e pau lava le mea ua tilotilo i ai le toeaina e latalata mai o le mea lea. Alzheimer. Galo mea. Ae sili musa ia outou le tou taufaaleaga. E sili musa ia outou tou o ma talau tala i fesili i le tamaloa, i le toeaina lea e faasau ai, ioe. Na tou talie lea ma tou, ae a mo le toeaina lea? Le a la le mea le alu ai oe alii Isioeli, outou ia ma le aualii ia i Niu Sila ma Ausetalia? Le a le mea tou te le o toe tutu i autafa o le toeaina lea i le taimi o lea ua faamasino ai? Ou te fiafia e lau fesili e mea e faailoa ai le atamai ma le poto ma le poto aoaoina. Ua a nei la? Sole. Aua le faaosoa i le laulaufaiva. Aua e oso lava le laulaufaiva matua lafi lilo e akia ai lau gu'u. Ua iloa. Le alii lea o Sioeli, le alii lea o Pulotu, le alii lea o ai foi lea, le alii lea, le alii lea o ai foi, o Kanata, le alii lea o Ausetalia o ai, Mafi, outou ia. Ola i Samoa e tutu ma apoapoai le toeaina. Aua tou te toe faaosoosoa le toeaina i ni a outou fesili. Aua. I fai ma se alofa. Latou o atu atu tamai laulalago faavalea le toeaina o le tagata matua. 80 ma tupu. Afai e i ai ni au fesili e tau feoloolo au loa ou te latalata i tausaga ia. A o outou, ioe. Tuu nei loa. Ua tou toe faia na amio mataga faapena. Ioe. O le faafetai sili lava, ua e faautagia faatonuga a le Faamasinoga. Ua e faautagia, aua ana e le usitaia ma e nofonofo e fai le paoa lena ia oe i le taimi o e Palemia, ia, o ananafi lava e toso ai oe i le falepuipui. Ua. Ana e le usitaia nei le samagia na avatu ia oe, e tatau ona e tu i le Faamasinoga ananafi, ia faapenei la ua e popogamu ai i le falepuipui. Ae faafetai ua e talia. Ia vaai i le taua o matou tala ia e fai atu. E le sese la tala ia matou fai atu ai ia te oe. Ah. Vaai le taua o tala ia matou fai atu ai. O le taua lea, tu i luga e alu. Aua e te fia kama ma e fia nofonofo faapea o oe e tele lou paoa e te le, ioe. Ua ala, ana e le tu nei ananafi, e tele lava le mea e oo ia te oe. Ia ua e talitonu la i le mea e tau o le upu o le alofa. Ah. Aia. Ke talitonu la i mo le mea o le upu o le alofa o lea e fai atu ia te oe. Tu i luga ma alu. Ioe. Aua e te toe faalogologo i au leitio ia e interview ina oe ma faavalea oe. Ua agi, o a la latou tala e toe fai mai ia te oe? O a latou tala e toe fai mai ia te oe? Ioe. Talala ta talalala, talala ta talalala, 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 talala ta talalala, talala ta talalala. Se i send atu le tatou link lea. Ua ne i galo ia te oe, Sailele ma le loia ma outou uma ia e lagolagoina le toeaina lea. Tou te le o fesoasoani ia Tuilaepa. Leai se fesoasoaniga o outou faia, na o le tou tutu o le afi. Ia lea la ua outou vaai i ai, lea ua outou silasila i ai. O le tulaga i le taua o le faasituagalu o le Afioga i le Sui Palemia, lea ua manatu nisi fai mai, o Tuilaepa foi na faia le tala. E le tatau ona faia se talosaga a le Sui Palemia i le iuga o le faamasinoga lea ua taofia le tumau. Omai isi tusitala fai mai o le fautuaga na fautua. Leai, e le i fautuaina e le Afioga, o le lagona fuatia ifo o le a? Faasituagalu. Ioe, se i tausi le mamalu. O tala ia na aumai, o lona manatu se i tausi le mamalu, tausi le, ioe, o le Vaega Faaupufai, le Kapeneta, ae faasituagalu, ae se i alu e pesu le mea lea. O le a le mea? Fesili i lona, e le o alu faapea e alu e apili, e le o avea i se mea tau o se Court of Appeal. Manaia ia o le ma faamaninoina ma le alii o tau faamanino atu ia te oe, outou na i Niu Sila ma Australia ma Amerika foi, i mea o taaloga foi lele e i ai le laufali, sikoa loa le isi au, ae le manino le laufali, alu atu le laufali ae complain mai ia lau au umpires, line umpires, e a foi, leai e le i sikoa. E tatou vaai atu loa faapea mai le laufali, e ave i le a le vaega, o le TMO. So i ina na aumai e fesoasoani, e tau faapena le mea lea na aumai nei, e le i faapea na ave i se Court of Appeal, pe alu ia le afioga i le Sui Palemia e appeal. Le pau le mea lea na talosaga e challenge le faamasinoga, e se i taofi le latou aua le faatinoina mo se taimi le tumau. A o la ua i ai le iuga, o le iuga lea ua i ai. Pau le mea lea na avatu taofi le iuga. O lona uiga, o lea lava e i ai le tofi faipule. Aisea? Leaga o lea ua faamavae. Ae fai mai Tuilaepa, o le taimi e alu atu ai le faaiuga, toe fai se mea, alu ese loa ma le tofi, alu ese ma le Palemene, le toe totogia. Ia ou te le iloa po o a aiaiga o totogi, pe tutusa le totogi o le faipule ma le totogi o le Minisita ma le totogi o le Sui Palemia. Tasi la lea vaegatupe tele, lea ua aveese mai le totogi e sao ai foi la i i ia le faasee-tuagalu. Ioe, tasi le mea e taua ai le faasee-tuagalu o le afioga i le alii Sui Palemia. O le taua o lana faasee-tuagalu, tuuitiitia ai le totogi. Toe pau lava la lana totogi lea i le taimi nei, o le totogi o ia o le faipule. A o lona uiga, afai fai ae te i ua toe tulai mai le afioga i le Sui Palemia e manumalo i mea ia, o lona uiga e toe back pay uma la ia masina ma taimi ia lea o le a nofo ai. E tai faapena foi ia le case o ai foi, o le alii o Samuelu, ioe, pe afai e toe faitauina uma ia time served, lea na serve nei totonu le, ia, ma o lona uiga e tatau ona toe totogi uma e le Faamasinoga ia le taimi na falepuipui ai Samuelu, lea ua savali i le 3 tausaga. A o mea ia e molia i le taimi nei, e le atoa se tausaga, e le taitai oo se... Ia e le gata i ina, ia lea tatou te le i vaavaai ia Lio Faataumalama. Lio Faataumalama lea foi na faaletonu lana galuega. Ia ua fia nei tausaga? 4, 5. A o lana galuega, he was, Lio was the breadwinner of his family. Ioe. O ia pau lea o le tagata na maua ai se seleni a lona aiga i lona taimi e tausi ai lana fanau, tausi ai lona aiga. O lona uiga, e tatou te tilotilo i ai le Malo pe a oo ina toe foi mai Lio i le faigaluega. O lona uiga e toe pei uma mai lava taimi ia. Ia e faapena, e faapena foi la le taimi lea o ou te iloa foi e sao ai ia le faamavae a le alii o Toelupe. Ioe, e lava lona tofi faipule leaga aisea? O lea ua taofi le tumau le faaiuga. Tatou vaavaai totoa uma i ai na mea ina ia mafai ona faamanino ma faamalamalamaina ai ia i tatou uma. Ioe. O le isi mea malie sole i le tagi lea i le mataupu lea a Tuilaepa, lea na taua e le tamaitai faamasino i nisi tusitusiga a nisi nusipepa lea na ou faitau atu ai. E i ai le claimant, le claimant number 3. Ia po o le tagi, e i ai le complainant number 3. O le tagata lona tolu. Molioo. Taua ai le suafa o Molioo. O lona uiga, tasi Aiono, lua Laauli, tolu ia Molioo Mowat. Tasi lena tagata na complain. Ia po o le complainant. Ioe, tasi lea tagata. A o le mea malie la, o lea tu ae le tagata le foi le council, lea tu ae le o le pule mai o le council, o lea tu ae le council e le iloa. Matua le malamalama ia ai foi ia le tagata lea na tu atu i le ofisa o le loia. E na te le, e le malamalama. E le o lea la fai mai le isi, le faatalitali, o le a se taimi e toe avatu ai ia le suafa o le tagata lea mai fafo. A o lea na taua e le faamasino. Ioe. Lea na taua e le faamasino, o le tagata lona tolu, complainant number 3. Se i faauta tatou Samoa i ai. O le fesili tele lava lea e tau mai i. Le a mo eseese ai le aumai e le faamasino ma le tali atu a le council lea na te le iloa. Ioe. O le tala lea na tala na tusia e le tagata igoa ia Grace Pouoa mai le newspaper a le Samoa Global News. Le pe lou nofo ma taoto ni te faapea o ni au tala. Sa taua e le tamaitai faamasino ia Lalatoa Rosella Viane Papalii e i ai le tagata numera 3 po o le complainant number 3 e agai foi i le former Prime Minister ia lana tagi o le tagata e igoa ia Molioo Andrew Mowat. Peitai, na faateia ai le sui mai le Attorney General Office ma faapea mai i le faamasinoga e leai sona silafia, e leai sona iloa i le mataupu lea ia Molioo Mowat. Tusia e le tagata o Grace Pouoa o le Samoa Global News. Ioe. Matuai ua fiu e faitau ia i le Observer. Pe sau ai la le news lea, e le o le Observer sau ai le news lea. Ioe. Po o le mea ea seiloga o news e maua ai se isi, na le aumaia le, seiloga o news e sau e faaleaga ai le, ia le faigamalo. Na fiafia lea o le Observer, e le o le Observer sau le news lea. Samoa Global News, o le tagata tusitala, o le tagata e igoa ia Grace Pouoa. Ioe. Oi le oso mai i le igoa o le tagata lea. A o le mea malie e sau e ave foi lana ia tagi. E sao le tala le fai atu. O le foi sau e taumafai foi le Malo e ave foi lana ia tagi. Se i faauta la tatou Samoa i ai. Se i faauta tatou Samoa i ai le matautia o le mea lea i ai. E tasi lenei tagata o lea e muga atu i Ausetalia. Tasi lenei tagata o lea e muga atu i Ausetalia. Ioe. Tasi le tagata. O lea e muga atu i Ausetalia. Ia ma le au muga uma ia, e i ai leitio ia i le alii lea o Kanata ma le alii lea o, le alii o Mafi. O latou uma lava ia, ma ou te talitonu, e le o toe natia e le Malo. E le o toe natia e le Malo. Ioe. Le o toe natia e le Malo ia tulaga o tagata taufaaleaga. Ae a omai nei fai mai a latou tala i luga fai mai e le se taufaaleaga le latou mea lea e fai. Ae a mea le le kusikusi i Niu Sila. O le a le mafuaaga o le kusi? Se i sau e faamatala mai ia Samoa le mafuaaga o lana tusi. Po o fea e pepelo i ai ma aga pepelo e fai, e faitau e Samoa lona mafaufau. Ioe. Se tagata a taufaaleaga. Ioe. Se tagata ina a taufaaleaga. Ia, ngā ua tou vaai ai, ngā ua tou vaai ai i lo outou Atua. Ah. Tuilaepa, o le tagi lena a Mouet na faatonu e Fiame e faaulu ina ua faailoa e Laauli a o Palemia Fiame, ona o le lisiti na maua e Olapi o lo o totogi ai e Mouet leoleo e toalua na faailoa e Olapi i luga o le Facebook. Sorry, e sao alii nei mea. Lea la, o le mea lea tau saili atu Samoa, o le faapaleniina o le faitau mai a le tamaitai faamasino. O le suafa o le tamaitai o Lalatoa Rosela Viane Papalii. Ia faapaleni le mea lea. Ia tutusa le iloa e le tamaitai faamasino ma le ioeina e le council lea na, peitai, o lea e feeseeseai i i. A o lea la e manaia foi le tala lea e aumai. O le tagi ua leva ona fai. O le tagi na faatonu. Ia, e le ni o tala, e le faapea ua mautinoa, a pei o tala a tatou vaega lea e aumai lalo. O le tagi na faatonu e Fiame ia Mouet po o Molioo, e alu e ave le tagi lea. Ae pau lava le mea ou te fai atu ai, leaga o le tagi e faasaga ia Tuilaepa. E faasaga ia Tuilaepa le tagi. E fou lau faalogo le mea lea. Te le iloa po o le a le taimi na tagi ai le tagata lea against i le taitai o le Itu Agai. Ou te le iloa, afai na e iloa, ou te le iloa. E tutusa la uma le cancel lea, ma le tagata lea na faia le tala agai i le se le atu le ofisa o le loia. E tutusa la ma, ou te le iloa. Ae afai o nei mea uma, o le fesili, o fea la e sau ai e oso mai le faamasino? O fea le mea lea e oso mai le faamasino ma le tala lea o le tagata lona tolu lea? O le tagata lona tolu lea le alu, or the third complainant. Ioe. O le tagata lona tolu lea. Se o nei mea, e alu alu nei mea, koe kau ai loka mafaufau i mea foi na vaevaeina ai ia le Vaega Faaupufai. Se ka ke musu ai koe kau loka mafaufau i kiga ai, mo mea o mea nei o faufauga. Manatua foi le mea lea le i le taimi o tausaga fou ma le Kerisimasi, o lea la sauni uma tagata e pepese pese o Kerisimasi ma le tausaga fou, ae fafau mea ia loka ia le Palemia i le po o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ka ke musu ka ke koe kau i loka mafaufau. Sole e ese le makaga o ia mea sole. Ugly! Sole. Ese le makaga o ia mea. Se vai o le mea o le ola faufau e le o se mea fou nei. Se vai le se mea fou nei. E le se mea fou nei le mea le ola fafau o tagata. A lea ua fai atu lau tala, tiga lou alofa lou vaai atu ia Tuilaepa le omai i fafo ma lana loia na nei, ananafi, I mean, that was yesterday. A lea faatoa out mai nei taeao. Tiga, e le avaea le faavaleina o au i lou alofa naunau i le toeaina lea. Taatia ai le tala e fai sao i ai. Ioe. O fua ia o mea faufau na e faia. Tau na loka oe. Ioe. Leaga o upu o tusi, o mea na outou faufau, o mea na e faufau na amanu, e te toe tau tau ai lava i luma o le faitotoa i motu o tagata. Ioe. O a tala a tatou ia e lagolago i le toeaina lea? O a tala? Ioe. lea. Te iloa tasi lenei tagata e i ai le polokalame a le alii lea o Mowat ma le ulugalii lea i Ausetalia. Tou te iloa, na talanoa mai lava le alii lea i mea la e tutupu i totonu o le Malo a Fiame, e le i sese. Le alii lea o Mowat, le alii o Molioo, ma le ulugalii lea ua le faasala polokalame. E i ai le latou polokalame na fai toatolu mai, na nofo ai le alii lea o Mowat ma faamatalatala uma mai lava mea o lo o tutupu i totonu. O i ina na ou iloa ai, e communicate Fiame i le tagata lea. Ioe. O i ina na ou iloa ai, e i ai, e leaga e le i sese, o lana tala, e toalaiti tagata e lagolagoina Laauli, a o le toatele o tagata la e lagolago tagata popoto. O ai la tagata popoto? O le Sui Palemia, o le loia sa fai ma ioe, pei o tagata e faasino i ai tagata popoto. O Wayne, o Olo, ma ai, ae pei faasinosino faapea o nai tagata le faailogaina, le i ai ni faailoga, e latou te lagolagoina Laauli. Pei ua classified. It seems like they classified members of the parliament. Ua tuueseese lea vaega, ma lea vaega, ma lea vaega. E le i umi lava na fai mai le polokalame lea. E amata loa ona mavala mai le vaeluaina o le Malo. O i ina la, ou te iloa ai, e tele le aafiaga o Fiame i mataupu nei. Fiame, Tuilaepa, sifi o toeaiina ma matutua. O le toeaina ma le lomatua a matua ola faufau o tagata. Ioe. Ae pei ona fai atu, o le maliu o le Minisita, o le taataamala lena o le HRPP. Ma e le toe foi le HRPP i sona tulaga lelei. A o le lui foi lea mo le faatuatua i le Atua Samoa tasi. O fale aoga nei mo outou lau Afioga i le Palemia, e le o selu atu. Aua ia, a o fale aoga lea mo lau taitaiga, for your leadership. You should know better. A le challenge. Here is my challenge for you and you all. Ioe. Ia fai mea ia ma fale aoga ia te outou. Moni le alofa, ma ia umi na faaauau. Ioe. A fai lava e sau faaiuga o faamasinoga o Tuilaepa, Fiame e o i Tanumalala, so be it. Aua ne i toe faia ni mo ni mea o ni maliliega ma ni a. Aua le toe faia ngā mau mea o aega o mea. Harmony agreement, deeds of settlement. O ai e paupau? O ai e mea faapea? Ioe. O le lui lea. E le faapea foi e na o i e negative foi lau talanoa pe a ou talanoa atu i lau Afioga i le Palemia. Aisea? Faapaleni i le equation. Fai mea ia, le toto lima o Tuilaepa ma lana taitaiga. E tusa pe na e i ai le taimi lea i le HRPP, faafetai ua aveese, faafetai ua outou ese, a lea ua toe end up i ai le loomatua lea ma isi. O i le isi mea tatau ona vaavaai i ai le atunuu, ma outou ia e lagolagoina le HRPP, o le mala lea e le toe tea ese ma le HRPP. Ioe, e le toe tea ese ma le HRPP, o le malaia lea e le toe toe ese. Aisea? Feoti tagata, toto masaa. Ae le ni feoti faapea ua mamai tagata. Leai, le mamai, fasioti. Plot to kill. Ae fai le foi ua toe onoono mai i le fasiokia. I le tulaga lea, lea la faaauau tagi lea, i le plot to kill. O le a la le mea lea e tau mai ia te oe Samoa? Suamalie le mea o le fasioki tagata i totonu o pulega, a o le Palemene o Samoa. E le foi se tala. E le sese se tala. Leaga aisea, lea la ua fai atu sao. O le Palemene o Samoa, lea e sau ai mea ia. Ioe. Ia. O i la, o le HRPP, tou te le toe foi se lelei. E uma atu lea mea, sau le augatupulaga, sau le augatupulaga, sui. Sui le igoa, sui tagata. If not, wait until everybody's gone. Seiloga e feoki uma outou ia. Faatoa toe maua pe sui le igoa o le Vaega Faaupufai. E le sese lau tala lea e fai atu. Ioe. O le fasiotia o tagata. Toe faufau e fasioti le tagata. Ia se faautala i ai. Fia tausaga talu ona maliu ia Minisita lea. Oki atu le faiaoga. Oki atu ituau 5 tausaga le masina nei o Aperila e le toe maua. A lea foi ua faufau le isi oki. A o fea e sau ai? E sau i totonu o le Palemene o Samoa. Ua ala. Ua ala. Talofa e sole. Talofa e sole. Ioe. Tatou te fiu e faalalanu. Ioe. Tatou te fiu e faalalanu. Ae o le a tatou mataitu ia le manatu lea o le tamaitai o Alalatoa Rosella Papalii. O le igoa lena o le faamasino. Se i tatou mataitu, pe toe aumai i luga i nisi sala, leaga e fou i lau vaai le mea lea. O le tolu o tagata e tagi faasaga ia Tuilaepa. Ioe. O lea na sau na aumai uma i luga na o na o le na o le a foi na o Aiono ma foi le igoa ma le afioga i le alii Palemia. A lea ua tei nei aumai le faamasino e toatolu ia Moeti. Ah. O le mea foi pe ua to'u pe ua oso mai nei i ou mafaufauga. Sole pe ua tau pe ua toe vaai i le vaitaimi o le mafia i le faiga o le tatou Palemene sole. Lea foi la na taua e le afioga i le alii Palemia, tagata na foufou e o atu e fasioti Tuilaepa. O le silasila tatou i ai. Na o atu e faaoo le oti e Tuilaepa, a o le a le mea na tu? Na tutu malosi le Palemia ma ona uso. A ua galo. Na ou nofo lava lea ma ou toe mafaufau, sole ka fefe ia Samoa alii. Ka fefe ia Samoa sole. Ioe. Ka fefe ia Samoa sole. E o lua lo ka fefe ma lo ka alofa sole. Ioe. Toe 6 minute e oo mai le tatou malo o lenei afiafi. Ioe. Ae e ono, e fai si ogaoga o nai mataupu pei o lea ou te taumafai ou te talanoa atu ai. O le isi tala manaia lea na aumai o le tala o gasegase foi ia na ave i fafo e le Malo i le latou polokalame. Gasegase ia na ave i Niu Sila ma Initia. E le i amata togafitiga ae avatu le tala faanoanoa ua maliliu. Peitai, toe talosaga aiga i le Malo, toe totogi e le Malo le toe avatu o tino maliliu nei i Samoa. Tele mea lelei ua faia e le Malo i le taimi nei. A o lau tala ia te oe Samoa, o a mea faapea le atu na lelei na fai e Tuilaepa i lona vaitaimi, liu efuefu uma. Leai ma se mea o mea na o toe tulai mai na manuia ai Samoa. Leai ma se mea, aisea? A lea ua tatou iloa feoti tagata. Lea ua tatou iloa uiga leaga ma aga faufau na i totonu o le Palemene o Samoa. Ioe. E sao le tala lea. E sao le tala lea fai mai. I have no idea. No idea when. Ioe. Mowat ia po o le alii o Morioo. Na ofi ai Morioo i totonu o le case lea. A lea aumai e le faamasino, na aumai na o le toalua tagata. A lea all of a sudden oso mai e leai ma tagata lea o Mowat i totonu. O i la tatau ona tatou tulimatai. Tatau ona fesili i ai le atunuu. I le tamaitai faamasino, o ana fea tonu le taimi na ofi e totonu le igoa lea i totonu o le case lea. Pe afai e, this, he is the third complainant. Ioe. Afai o lea, e tatau la ona tatou vaavaai ma tatou saili po o fea. Talofa e sole. Talofa e sole. Talofa i le atunuu. Talofa i le atunuu tatou te fiu e faalalanu ni mea. E tatou te fiu e, o lea ua tatou fai atu, o mea na tutupu i totonu o le HRPP, o le feoti o tagata ia. Samoa e le toe foi le HRPP i se lelei. Ma o le taimi ia, outou faipule ia tou te lagolagoina le HRPP, ia outou iloa, ua toto lima o le HRPP. Ioe, ua toto lima. O le ala le mea o le a fai? O ese uma loa mai i ina. Sui se isi, sui se isi Vaega Faaupufai e agaia le Malo. Tou te fiu e toe taumafai, na o mea oti lava mea ia tou te vaai e fafau, e foumalo, e fafau, e foumalo. Ae taaalo i upu, e faaaoga upu e lalafi ai. Ioe. Ua faaaoga upu e lalafi ai. Ia, o le tala lena ma le upu i lo tatou atunuu. Se i avatu nai tatou faasalalauga ia, atonu e fetaui ma le oo mai o le tatou Malo. Ia, o lena, o le tatou sui tauva lena o le taimi lenei. Ia, o le afioga ia Taioaliiseu Fiti Aimaasio. Lea ua faamanino mai, o lea ua taufetuli, e sao lava, o lea ua alu faatutoatasi ia le sa fai ma Minisita o Tupe, Lautimuia Uelese Petaia, I mean Uelese Vaai, lea ua alu i lalo faatutoatasi. A o le tatou sui lea mo Vaimauga 3, faamolemole, ia utagia ae lau palota, oe le Vaimauga 3, lea ua ou talanoa atu i le afiafi lenei, o le tou HRPP pe a faapea o oe na e te alu i le HRPP, ua toto lima o le HRPP, ma e le mafai ona toe alu ese ma le solitulafono lea. Ioe, ua taataamala, ua taataamala le HRPP. O ai e tulai mai e fai ma taitai? Ai o le mea lea e mumusu ai le isi aualii e fai ma taitai. Ioe. Lopo i le isi mea e musu ai le isi aualii, ua latou iloa lelei lava. E po o le isi mea lea e musu ai Fonotoe e fai ma taitai. Ioe, le iloa po o le mea lea e musu ai isi aualii. Aisea? Ua latou iloa lelei lava. Le downfall lea o le HRPP, o le a? Feoki tagata i lalo o le latou taitaiga. Feoki, fasioti tagata i lalo o le latou taitaiga. Ioe. Ai o le mea lea ua augatata ai nisi e o ae e fai ma taitai. Leaga ua latou iloa e le mafai ona toe tulai mai le HRPP i sona tulaga lelei i le lumanai Samoa, ma o le tala moni ma le faamaoni lea ua ou talatala atu. Ioe. E le toe foi outou le HRPP, palota ia e tolu, e ui ona o lea ua taumafai Tuilaepa e aumai se latou sui mai tua i Safata 2, o e aumai se tou sui, e toe tu mai lava ia Tuia i tua i Safata 2. E faapena foi ia tai o Liseu. E not so much e faapea o le lelei o le faipule, a o le mea moni lava, lea la tietie tagata nei i luga o le Vaega Faaupufai. E manino lava o le sao lena o le Vaega Faaupufai. Ioe. E manumaloina ai, leaga aisea, toe pau lava lea o le Vaega Faaupufai o lea ua faatuatuaina e le atunuu. Well organized, lelei fuafuaga, ioe. E lelei na tapena mea, lelei le mafaufau ma e alolofa i le atunuu. O se ituaiga Vaega Faaupufai lena o lea e tau tapena ma tausaili atu Samoa le atunuu e. Ioe. O se Vaega Faaupufai lena o lea o lo o taumafai atu ina ia mafai ona latou lavasia le taitaia o Samoa. Ioe. Ia, o le isi vaega lea mo i tatou uma i totonu o Amerika, o le faaaliga lea mo tatou i Amerika faamolemole. Mo i tatou uma lava o manaomia pepa nofomau i totonu o Amerika faamolemole. Aua le nofoai, e le o toe faigofie foi le atunuu nei i le tulaga o green cards ia ma tulaga tau sitiseni. Valaau ane i lea foi alo o le atunuu, le si ulugalii lea Pasifika Immigration Law Group, o le igoa lena o le ofisa lea. Valaau ane i le alii o Rodney Tuisavalalo ma lona faletua, o lona faletua o le loia o le immigration. Ioe, valaau ane i le telefoni o le 650 862 0441. Tatou uma lava i nei i Amerika, a o i ai ni tagata o le aiga, tagata o le ekalesia ma tagata, ioe, e le i mautu ia pepa nofomau i nei, ia valaau mai i le telefoni lena o le 562, I mean 650 862 0441. Ia, pe valaau ane i le telefoni o le ofisa 559 441 9400. O le fax machine pe a manao ia, o le koe fax nisi nei aso 559 441 9401. Ia pe te valaau ane, pe te tusi ane i le email address R Tuisavalalo, R stand for Rodney, R Tuisavalalo at pacificaloa.com. Ia, o le tuatusi pe a e latalata i ai i nā i Fresno, Sacramento, agai i San Francisco, o le 923 Van Ness Avenue, Suite 100, Fresno, California 93721. Valaau nei loa i ai, ia ma book se appointment, fai luga o le telefoni, ia pe feiloai po o le a lava, a ia faagaioi pepa aua le nofoai ma le faaaloalo tele. Ia, o pei o nai o lea ua 4 minute e tea ai le itula e 9. Ia, ou te talitonu, ia, ia, o lea ua agai mai le tatou paaga o lenei afiafi. Malo le soifua maua. Talofa i lau afioga i le tamaitai, i lau tofa Moafanua, malo le folau manuia, malo le tauatai, malo le galulue, malo le faamalosi feau ma galuega, ia malo foi le sui, malo le pale. Manatu o lea ua toai taunuu mai foi lou sa, ia ua uma feau tiute feagai o lenei aso. Ia, ae afio maia, afio maia ma aumaia le au faatalofa e saunoa mai faatalofa ia le tatou atunuu. Ia, faagaioi ai le ta polokalame ma le faaaloalo. Ia, maua mai Tuilaepa. Ia, na ua lagona lelei atu. Ia, ia faapena foi ona ofo alofa atu foi ma faatalofa i le mamalu o le atunuu. Ia, so o se tuluiga o le lalolagi o maua mai ai le ta auaunaga, Talofa, faatalofa atu foi ia outou, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Alo maia o le a tatou faasoa, o le a tatou talatalanoa, o le a tatou fevailiiliai, ia ma iloilo foi le tele o mataupu ua aliae mai i si o tatou atunuu i Samoa. Malo, faafetai. Ia, e talitonu e te tau mai nei, ia, ua fai si umi o luga i i. E i ai le talitonuga, ia, la a tuu atu le tele o ta mataupu ina e te talatalanoa ai, ia, seivagana ai ni mataupu e moomia ai lau input, ia ta talanoa agai lea i ai. Ia, saunoa ia se ta mataupu amata mai ina. Onosai mai la Tuilaepa. Mo faamaonia mai, ia, le au te laga ua uma ona e touch base, but o lea la na ona ou toe toe faaopoopo atu a. I le tulaga lea i le feiloaiga ma le itumalo ia Faasaleleaga 2 i le aso ananafi. Ese le matagofie. Ia, e to ai foi le pulou. Sa maligiligi foi loimata ananafi ina ua vaavaai atu i le mamalu o le o tamalii o le itumalo, tinā ma tamaitai. Sa lolofi uma mai i le vaausu mai Salafai ona o le a? O le tasi le autu ma le aute o faamoemoe ina ia faapea ona feiloai ma le afioga i le alii Palemia, soa le pule o ina ia maua le latou poloketi. Ia, matagofie mea uma ananafi a. Ae pei o le mea ua ou toe avatua ai le mataupu lenei Tuilaepa, o lea na silasila uma Samoa, tatou matamata uma. A lea foi ua sau faaupuga lea te uma ona ta oo atu lea i ai a. Lea na faafofoga uma Samoa, saunoa le afioga i le alii Palemia, ua leva na talitali, 4 masina o faatalitali le feiloaiga lenei. Finally, lea faatoa feiloai ananafi. O a ni futia ua sola e le i toe fia manatuaina, o le mea taulia o le vaavaai atu le faigamalo, ia o faapea ona faamalolo mai tamalii ma le itumalo, fai le feiloaiga ina ia faasaini, aua ne i misia latou i le poloketi ma le faamanuiaga. Lea foi na tatou maimoa uma Samoa, na oo loa le sa tu le too le tootoo o le itumalo, o te talitonu o Tofilau, na oo loa lana saunoaga faapea, ua toe pua le vaa o Ti'a ia Ti'a a. Ia, na tatou iloa uma lava le uiga o ia faamatalaga a. Ae na oo loa ina faapea o e omai e aumai faalaolalo se faatoesega, na faasalavei le afioga a le alii Palemia, taofi ai i ina. A. O mea o tagata malamalama, o tagata ola faakerisiano, uma ai loa i ina. Na motu ai foi i ina le lauga a le tootoo ma fai ai loa faaaloaloga masani. Ae paga lea Tuilaepa, o lea ua tilotilo atu nei, matuai tele le sese ma le tau faaleaga lea ua fai mai foi e le au lea ua tele le sese ma le tau faaleaga lea ua fai mai a. Ia, o le mea na ou pikia la e au ia ananafi, e ui lea lea ua malaga mai le le foi le nisi o suli o le itumalo, ua faimalaga mai latou mai Salafai, omai soa le pule ma le afioga i le alii Palemia. Lea na uma lava saini ai lava ia mea o le latou poloketi ananafi. Ae na uma la sau sa faatalanoa mai la e le tautai ae ia se tasi foi o tamalii e suafa foi ia Magele a. Mai le i o i le itumalo lea. O lea la e faapea mai ai, ua fai sina leva o va le latou feiloaiga ma le latou tofi le faipule. Na uma lava ai se savaliga lea na o muamua ai faapea mai ai loa, e tatau ona o loa la e logo, fai feutagaiga aua se tatau ona o mai e vaai le afioga i le alii Palemia ma fai se tala a. Ia ae le o lea. Uma ae tatali atu le faigamalo, ae o fai le faasalalauga i Petesa. Na le faapea mai ua leva e le i toe feiloai ma le alii faipule. O lea foi la e faateia ai ia sui o le itumalo. Ia o la ua tafao mai le faipule i Ausetalia, a le nonofo le itumalo. Ma toe faapea mai ai, e le o i ai, e le iloa e le itumalo se tagi lea ua ave, ua tauleagaina ai le suafa tauleleia o le itumalo, e le i ai se tagi a le itumalo ua ave. O le mea la lea sa ou faasoa ai nei i le taeao ma nisi foi lava, foliga mai la, o ai lea o le a o e sue ai tupe? Tupe ai? Lea la a o, lea la a o e pei o e tau faavalea i alo ma fanau, tama fanau a le itumalo, Faasaleleaga 2. Ae le o malamalama, lea ua manino mai le tala mai Samoa i sui o le itumalo, e leai se tagi, leai se tagi ua faia. Foliga mai la, o lea e alu influence i taaiga lea e alu ai le faipule la lea o le itumalo. Po o le mea ia, o lea ua faavalea e o e fai le lulu, tau ai le itumalo le tagi. A o le suega o tupe e fai le apili a le ulupo'o lea o Limogi, Lealailepule. O le a sau oe faatatau i ai Tuilaepa? E le, ia, leaga ua fai si umi ona ou pesepese i le mataupu lea. O le mea sili na mataga, lea na tatou faalogologo uma i le interview a si matai sa i ai totonu o le savali lea na sau. Lea na interview mai e Asiata ma la, o faatalofa atu ia Lauiula Tufuga Olsen, o lo o faatalofa mai i Sweden. Malo, malo, soifua. Pei o le mea lea na aumai, o le, o le, o le, o le faanoanoaga ma fanua, na sao tupe nai tinā. Sau le tinā ma le tama ma lana ie toga, o lau 100, o lau 200, mai tuufaatasi. Ae leai se saoga a le, a le ula lea. Leai se saoga a le a foi, a le faipule. Ou te ofo i le mafai na lelei lana moe la e moe i Australia. Po o na ua i ina ia outou. A ia faafefea ona sau i Niu Sila o ese ona visa e sau ai i Niu Sila? Ai. Se, se o oe foi alii, se i fai, o le a foi ngā mea? Se taimi mulimuli tatou. Te, te, e lelei le foi ka mea ke ngā lau foi mea ia te au le fiafia lau foi la ia le. Na foi ngā, e le se whaikala o le fia iloa. Ia i ai se taimi paganoa manino lelei e le mataupu lea. Ia lelei, lelei. A foi lea sa ou fai atu ai tele o tala faatalatalanoaga i luga o social media. Ina ua tapue mai ata ma Limogi ma lona faletua ma le vae kuando la lea o le ai mamoe uliuli. Na fai atu, ia vai a lale. Fai pe i sona visa e sau ai i Niu Sila lale. Ia lena. Sorry. O lona uiga e foliga sa i ai se solitulafono i Niu Sila. Nga o sou fia iloa, nga o mai ese, e se solitulafono. Oi fai mai le upu le palagi. No news is the best news. Yeah, okay. No news is a good news. Yeah, lelei. Yeah. Ka mei ese ma ngā mea. Yeah. Mau foi sesi. Yeah, sono ia. Ia pela o tulaga le le fai atu ai a. Ou te ofo au. E foliga mai ai, o lea na te olegia lona itumalo. E le o faamaoni ona tiute tusa ai ma lona tofiga o le faipule. O le mea tonu lava lea ou te fia faaali manino. E foliga mai e taupulepule uma la e Tuilaepa ma nisi o le vaega o le HRPP, fuafuaga le itumalo lenei. O le a le feau a Sailele? Leai ma sana pisinisi lava e tasi pe lua. Leai sana feau. Ae e tuaia foi la le gā Tuilaepa. E le tuaia toatasia foi la na o le, na o le o Tuilaepa. O au, o te tuaiga le faipule. O le tosina gofie o lana tofa. Moni. O le taiga gofie o lana tofa. E le i totofia e Tuilaepa ma le HRPP ia e avea ma sui faipule. Na filifilia mai e lona itumalo. O i foi e tau ai, na te tuumaualaloina lana vaai i lona itumalo. Na te lē faamuamuaina lona itumalo. Faapenei o au o se tinā le itumalo lenei. E tasi lau vaai. Tasi lava lau vaai i ai. O a nei uiga ua faaali mai, ina ua pale loa le tofi, pei foi la o ia ua tumatila mai luga a o le itumalo ua i lalo. E le fetaui ia ituaiga mea. O ia e tau mai ai, faamaualuga foi na ia i lona itumalo. Na te lē faatauaina ia tamalii, tapaau ma tagata i totonu o le itumalo. A tau tagai foi i ai, e eseese lava. O ai lava le sui usufono e tulai mai, o lau matafaioi lea, o le puipuia le li'oli'o o totonu o lou itumalo. Ia aua, o oe e te taumafai e saili mea lelei, e te puipui o ai e faitio mai. A lea e foliga mai, matuai le kea lava i ai le sui usufono lenei. Ia, o lena, pei o le, ou te talitonu leaga na taua e le Tofilau lea sa tu tootoo, le lē auai o le latou faipule i le latou sauniga lea na fai ma le tapenaga a le itumalo. O lo o, o upu ia na faaaoga, o lo o opeopea i atunuu mamao le matou faipule. Matou, o le lagona foi lele, lea la ua alu le faipule e fai faatonuga a Tuilaepa ma le ma le ma le HRPP, ae tiai le itumalo na ala ai ona oo mai ia Tuilaepa ma le HRPP. Ia manatua foi la, o le a maua lana totogi e lana alauni i le tofiga faafaipule. E le o totogi e Tuilaepa ma le HRPP. Which is, ana o au o le itumalo, i le taimi e toe foi atu ai i fanua, o le taimi lea o le itumalo. Taimi lea o le itumalo, matuai faasaga le itumalo e fai ai. Aga, toe fai se isi latou filifiliga. Manaia, a. Ioe. Ia ua, o le itumalo e filifilia, o le itumalo foi e aveesea. Ea, o le a sou taofi? Tatau loa le a se ta talosaga e ave ia Faasaleleaga? O le tulaga na a o maua mai e nisi o tamalii o le itumalo. Sui suafai. Ia au ia o le sui o tinā, ou te le fai atua se tonu, ou te le faatonua le mamalu o le itumalo. O i lava ua iloa ai, matuai le leai se tilotilo o le faipule, e leai se tilotilo alofa, e leai se tilotilo se manuia o lona itumalo. Ua alu e mulimulitai e fai mea e mananao ai Tuilaepa ma le HRPP. E le pule Tuilaepa ma le HRPP, e pule le itumalo na tofia oe i le tofiga lena ua e saofai ai. Ae pei e le o foliga mai loa la, na ona e saofai ai i le tofiga, pule loa outou po o fea e fai agai i ai tou tifiga, ae faagalo le itumalo sa tusilima ia te oe. Ia, e te manatua foi la oe Mafanua, e le gata foi i le tulaga o le aveesea o le tatou o le faipule lea. A, ma lea ua tatou faalogologo lelei atu ai foi i lana gagana ma lana, a, pe le iloa ia Faasaleleaga pe faafefea ona latou totofi ia le lea foi faipule. E le faapea se, a o le vaaiga lautele lea ta te talanoa ai. Tuilaepa, you only take one look at himself. Ah. O lea na le totonu o le, na o muamua latou i le faiga, i le feiloai ma le Palemia. Uma na soa le pule, o toe foi i Salafai, soa le pule, na toe o mai lea o lea la faatali atu le faigamalo. O fea o i ai? Na te le i faatauaina latou, le latou feutagaiga ma le afioga i le alii Palemia. Ae fea, e le o lea ae o i Petesa fai ai le lafoga le manuia lea na fai. Lea foi la ua oo ina ua tulai le itumalo e le e ui e le o le itumalo atoa, ae o nisi o lo o lava le tofa. O nisi o i latou lava le tofa ma tilotilo o fea la soona fai ai lenei mataupu. Ese le faigofie o le auala, o lea ua logo mai le afioga i le alii Palemia ma le Kapeneta, o lo o talia se latou, le oo atu se i latou feiloai. Ae faafetai ai la lea ua ae le tofa, ua faapea ona masii ai latou lenei. Ia, sao ai, le faaopeopea mai le latou faipule. Tele foi mea e le oo, pei o le mea na ou te loto tiga ai la au ia Tuilaepa pe a faapea o au o se sui o le itumalo. Sa tatau na oo atu i le itumalo faapea ia, o lea la ua malaga ona o a fuafuaga. E faailoa mai ai la i i, e pepelo le auala lea e o ai faapea o le sailiga tupe ona o le tagi. A lea ua manino mai le itumalo e leai se tagi. A lea la faagasese ia le itumalo e o ai laia e tagi i alo ma tama fanau a le itumalo i fafo, saili mai ai tupe. Mafanua, na, na maona e ala na saunoaga i Ausetalia, na manao ia Magele e tapena ni toga e o, manatua e o na o laua. Tuna e na o ia ma Magele. Fai atu la Magele, e manao e ave ia mo, e ave ni toga. Ae musu ena ia. O le faanoanoaga sili lava lea mea, mo le tagata faipule o ia o le tamā o le itumalo. O le a saga silasila atu i le itumalo ma tapenaga, o i e tetele, o i e memea, o taitofu le Minisita ma, e leai ma sana, not even a penny, leai se contribution e tasi. O a ni lagona? Faapea la oe le faipule, lea ua e tilotilo mai i fea, pea oe le faipule, lea ua e tilotilo mai i Niu Sila, i mea ia, a ngai ke iloa lelei ia, leai ma sau mea o i le saoga, a o oe le faipule, la se finagalo. Lagona le masiasi Tuilaepa. E lagona le masiasi. Leaga o le a, o ia o le tamā o le atunuu, e taulamua ia, o ia e muamua i mea uma, fai mea lelei aua le itumalo. A o le a lea? Le a la le mataga lea ua i ai nei? Ia, tasi lava pei ona ou fai atu, tatou te le aoaia tamalii o le itumalo, ae o uiga ia faaalia e tau mai ai, na te le faatauaina ia le mamalu o le itumalo. Ua sili ifo iā ia mea e manao ai ia ma mea e manao ai le HRPP, ae manatua e le i palotaina le HRPP. O i e tau mai e le o se tagata alofa, e le o se malosi le fia tagata valea. Ia, o lena. Se i tatou kalikalia, o lea fai mai nisi i luga i e, o lena na fesootai mai le matai lava lea, o lena la talanoaina i totonu o le fonotaga a le itumalo, po o se aso gafua a le itumalo o lo o lumanai nei. Ia, se i tatou talitalia. Se i o tatou talitalia po o le a se... O tatou polokalame, na ona faamanatu lava, faamaite, ae tatou te le faatonua ia se tofa ma se faautautaga. Moni, moni saunoaga. Ia, le e i ma le isi mea fou lea ua sau. I le mataupu lava lea. Ua fai mai ua le fetaui faiga a le itumalo, ua latou o lava faatino le faamoemoe lea, ae le o i ai le faipule. Ia, aumai sou finagalo. Tuilaepa, o le mataupu ua leva, o le gasegase o le itumalo ua leva, ma e faigofie lava le loto lelei ma le loto mamā o le faipule ua leva na tatau ona faafoia le faafitauli. Ae o le a le uiga o le tala e fai mai ua o fai ae le o i ai le faipule? E tafaofao vale mai le faipule se i tulou. O lea e matau mai le itumalo, na te le i logoa le itumalo o fea e alu i ai. Lea la e tatali le itumalo sa tatau ona i ai i le mea lenei, e le faapea seiloga e i ai le faipule faatoa fai. Ua ae le tofa a nisi o tamalii, ua tatau ona fofo alamea le mataupu lenei, ona o le a? Ua tatau ona sasaa le manuia i totonu o le itumalo. Afai lava la e fia masina la alu ese ai le faipule, a la faapea ona pologa ma le oo le manuia i totonu o le itumalo, a ua alu le faipule e mulimulitai i tafaoga a le HRPP, e le faatalia ai fuafuaga a le itumalo. E te manatua foi, na manaia lau faalogologo i le latou polokalame lea na fai mai i Australia pei ua tau manino ai. O le komiti fou a le HRPP, o le komiti suetupe i mea ia o suetupe o le faamasinoga nei. Lea la e Taitaifono ai le alii lea, lea ua alu atu e ave le aumalaga, ae le alu e aumai le malaga a le itumalo. Fai mai, o lana tala na ou ata ai, ta te le iloa pe ta te ata pe ta te inoino, fai mai, ia, a ua ta le Taitaifono foi i le matou fono faavae, ia, ae ua aoga ia le matou komiti fou lea a le HRPP lea ua ta Taitaifono ai ma tali e foi lele, a faapea a latou sole, ia se faautala, ila la ua akaaka nei, ae vaai atu lale ua usu ai le itumalo sole, a. Ia, o le tulaga na i ai Tuilaepa, a, ta nofo ma ou tilotilo, pe fea le mataga. Lelei pe ana faapea o lea e alu malaga, lelei pe ana faapea o lea e alu malaga lea e alu ai nei, ae sa ia logoina lona itumalo e tusa ai o mea, a, logo le itumalo ma faailoa i ai ia, o le a ou toesea ma Samoa ona o ni fuafuaga o le a, nothing. A o la, e le gata la ina, a o lau saoga lea, o lau $1000 lea ia ma le ietele lea. Leaga o le faipule le mea. Na tonu lava. La foi na ona iloa. Na ona iloaina o le fuafuaga lea a le itumalo ua tatau ona alu le savali. Ia, faasese ai foi lea fuafuaga fai mai o le mananao, o le manao o le afioga i le alii Palemia e o atu tagata e ifo atu iā ia, e le o lena. A lea ou te fai atu, paga le loto mama o le afioga i le alii Palemia, tagata loto maulalo, na aumai lagona loa o le a sau se faatoesega, taofi loa. Ae talitonu lau tala lea ia oe Tuilaepa, ana tupu mai le mea nei, a o la lava e a foi, e Palemia Sailele, ou te fai atu lau tala Tuilaepa, o ni lafoga o le a lalafo i le atunuu. Ioe, e sao. Ae te iloa oe, o le downfall lava le HRPP, kau te feoki atu ai ma le lalolagi nei. Ah, yes. E le tupai lua. Leaga o le Vaega Faaupufai ua toto lima, ua feoti tagata. Ma o i ina lou talitonuga, e le toe tulai mai le HRPP i se tulaga la e fai latou ma taitai o Samoa. Tala moni ia tala. E faavavau e le toe tulai mai. O lau fesili Mafanua, tapai ai i le upu lea, lea na nofo Tuilaepa ma faavalea ai Samoa e manao Palemia e omai faasaleleaga i Ta faalautele le mataupu. O le faaupuga e tau faaleaga. Yeah. Faaupuga e tau faaleaga. Faaupuga e faaeleelea ai loto le itumalo against agai i le manaoga o le faigamalo. Faapea ia na latou o e ifo i lenei tamaitiiti. Pei la o lafoga lena lafo e le afa tagata lea o Tofilau Lino, a. Le faapea, oi lenei tamaitiiti, ia no, faaupuga, Tuilaepa ua uma le taimi o le faaaloalo. Sa avatu faaaloalo, a lea vaai atu nei, e leai, ia o ai foi la latou o le a latou faia, afai o le tulaga lea latou te faia, ia o le mea lena e oo i ai. Lea ua uma ona avatu ia le tulaga, matuai leai lava ma se, ua leai se tofa a lenei toeaina. Ae tagai i ai le tele o ana lai ma ana mea e fai, na o le tau faaleaga faaoloataua le atunuu. A. Lea la ua talitonu lava i ai le itumalo. Lea foi la ua matamata atu nisi o alo ma tama fanau a le itumalo i fafo, ese mea nei na aumai i luga o le live, ese lea ua tilotilo. Action speaks louder than words. Yeah. Yeah. A o lea e maua mai ia, pei ia aua foi o i, matou te soonuu, te malamalama lelei ai lava. O le matou itumalo lava, leaga pei ua vaevae i numera, o Safua e i ai Magele. O le nuu tonu, o le pitonuu lena e i ai Magele. Safua, Lalomalava, Vaisaulu, Vaiafai, Iva, Salelavalu. E ono la pitonuu e, a o lea la e maua mai, e na o Lalomalava e le i ai. Pe na o le toalua e toatolu ni tagata mai. E i ai latou sui na o atu. Na i ai la i ai toe ia alii Lalomalava ou te iloa foliga, na sa i ai. Ou te le iloa lea ua ou te faatoa ou tilotilo ai ananei. Ae ua ou te i atu loa ou te vaai atu le tu mai ai se isi o matou tausoga. Ah. Ia Unasa lea Winterstein. Okay. Yeah. Okay. Ia sa ua i nai Lalomalava i ai ia le Winterstein. Ia, le la mai atu sa fai mai ai ia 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 Unasa le i le le savali le na o i le Palemia. Ia le lopo o Lalomalava e po o Safua mo Lalomalava. Ia, leaga o Lalomalava. Tja, na la. Ia, pei o le le alo o Lanimaina. Ia ua o Lanimaina o i ina i Lalomalava. Ioe. Ua ou te i lou tilotilo i nei taeao avatu, ui, ua ia Nasa Lafi lea saofai mai ai i le le savaliga lea agai i le Palemia ananafi. Ia, okay la. Lona uiga la sa i ai la le au Lalomalava. Ioe, aua o lea na ou faalogologo atu faapea, la sa i ai ni sui mai Lalomalava, pe na o le toatolu ea toafa. Ia. Ia, se i o tatou, o ke wonder a Moafanua, po o a ni tala, po o koe lelei le faalogo a Vaelua i lana tama la e la te toalua nei i Ausetalia. Lau tala atu la Epa. O le taimi nei a le toeaina lea o Vaaelua, E lelei pe a ona toe lagona ni mea. Aua o le taimi nei o la e nofo, la e nofo moni lava ua lasi le vaai i ni meaai ma ni mea inu ma ni a anoai o mea e avatu. Ae o lo o nofo ma le popole o le loto e le mautonu. Ia. O le tulaga na i ai. A o le taua lava fautuaga, sue se isi faipule. O le mea tonu lava lena Tuilaepa. Faafofoga mai foi nisi o le itumalo, pei ona fai atu muamua, ta te le aoaia ma faatonuina ia le mamalu o le itumalo. Ana o au lenei, o le a le mea la a tatou mamanu o le fou le paeaiga. Loiga e foliga mai, i le isi 4 tausaga le latou faafesagai nei, o le faiga la lea. A manao atu atu la e sau e alu e fai suegatupe i fea ma fea, tiai le itumalo ae faamuamua ia Tuilaepa. O fea la i ai se, o se tamā lena o le itumalo e moni le alofa. Tatou tagai uma le tele o itumalo lenei, e tutū malosi a latou faipule. Ona o le a? Ia, lea foi ua aliae mai ai la le mea lea e tupu ia Faleata 2, a. Se 2 o 3 lea i ai i le ulupoo. Ia la foi tulai ia alu, tiai le itumalo. Ia. Ia, se tatou tilotilo. Po o le a nei la, ua lea la tufa le tupe. E okay atu loa le Ministry of le MOF, okay atu ia le Treasury, ave loa le tupe. Se tatou mataitu la. Po o le a se faiga o le tupe, pe o le a latou talia le 150, a le la muamua tufa le 150. Ah. E la, I mean, Ia, saunoa mai Tuilaepa. O le o la lava le fai atu ai. Po o le a se latou, po o le a talia tupe, o le a sou silafia? O te talitonu Tuilaepa, a faafofoga mai le itumalo, ia le pitonuu lea o Lalomalava, ha. Ia pe na fai atu, leaga lea na ou vaai atu i lou au tausoga o tu mai ai le savaliga ananafi, a. O le fuafuaga a le faipule lea ua fai, e le manuia ona o le a satia ai le mamalu o le nuu o lea e tatau ona latou mauaina le faamanuiaga. Po o le le omai uma o tagata Lalomalava ona o le popole po o le a, ua ala ai ona le omai. Ae ou te talitonu, o le taimi lava e tumutumu ai le Ofisa o le Fono Faavae e amata ona tala le tupe, logoina e muamua queue up ia tagata Lalomalava. E pei e fesootai mea ia ma fanua. Tailo po o le a sau vaai i ai. Ah. Fesootai lea ua tatou iloa la mea faufau. Lea ua aumai le tali ananafi i le faamasinoga lea na tupu ananafi. Ah. E ese e ese, ia, o lea ua toe tolo nei lea, fia, fa vaiaso a, po o le vaiaso muamua ea o Me na ua toe vaai. Ah. Ae o le uiga o lau tala, lea ua toe tofo lava le toeaina i lana mailei na fai, i lana sa, lana faufau. Lea ua toe faamasino lava e lana faamasinoga, e alu atu i totonu, ua aveese e Tofilau po o Vaai po o ai na aveesea. Ae toe alu atu lava le toeaina toe aumai i totonu. Lea la ua toe faamasino ai. Na aveese. Manatua loa na i ai loa ua tele mea ua luga lalo ona o ni ana faaiuga i le taimi o lana taitaiga. Lea na sa'i atu ai tagata o le atunuu i fafo, aemaise lava le tulaga lea i le maliu o le afioga foi ia le alii Minisita ia Luagalau. Luagalau, yeah. Pei la i ina lea na nofo i loma toe reinstate aumai i totonu le libel law. Lea la, ae mea sili faafetai, he's got the taste of his own medicine, the dirty politics lea sa ona faia. A la lea la la toe faamasino ia ia i lana libel law lea. O le isi mea, pei o le tele o le pei o le ite o le toeaina agai ia Olapi. Pei o i ina tonu foi le isi mea na taumafai atu ina mai masue lo ma mai tasi lea mea e le o manatua e Samoa. Tele tupe na alu i miliona, silia ma le miliona le tupe a le Malo alu i suega o Olapi. Ova ma le miliona. Le atunuu sa alu e le suega o Olapi. Manatua foi na, e le o iloa silafia uma foi e le mamalu o le atunuu. Yeah. Manatua sa i ai le tinā lea na loka faatasi ma lona alo. Yeah, Na yeah. loka i totonu o le sela. Ona o le a? Masalo ia leaga o Olapi. Na loka la le tinā lea, confiscate ma le telefoni a le tinā, ave leoleo. A la lava e sau lava ia Tusitusiga o lapi, lea e tele le tupe na totogi i le tinā lea na iu na sue e le tinā lea. Lea oo mai le taimi nei, e le o mafai ona latou reveal ina. Something leutele, leutele, po e le igoa. E tele la le tupe sa totogi i le tinā lea. And they kept it under the carpet. Aisea, mumusu ai loa le atunuu. Mumusu ai loa le atunuu. Tele le tupe na alu ai. So na totogi e le Malo le tamaitai lea. Oh, well, she sued the government. Leaga lea na manino, la e loka le tinā lea i totonu o le sela ma lona alo. A lea lava e alu atu tusitusiga, a lea i leoleo le telefoni a le tinā lea. So how is that gonna be? E te silafia foi nei alii na tatou galulue faatasi i le le SSIT na masalomia foi le ia ia Vui ma tatou taitai o le le tatou peresetene o le SSIG lea na masalomia foi o ia le Olapi. Ae uma ae foi lea na masalomia foi Unasa Iunisapolu o ia o le Olapi. A o lenei lava tinā lea e fai a tatou fonotaga ma mea, o le mea na iloa ai i taimi o tatou fonotaga, a le pop i foi mea a Olapi. So E vaai la i ngā kupe kele, a le o mai ka suʻe fai mai a ma, ai kele kupe alu le aoga na Malo. Kele tupe alu le aoga. But do you think Tuilaepa they kept it hush, hush, hush under the carpet? Ona o le a, mumusu ai loa le atunuu, they failed, failed badly. Lea la la ua oo mai nei la le taimi lenei, la na libel loa la lea na toe nofo loa ma toe aumai i totonu. Lea la ua. A foi e talitonu a le upu lea, iai lava le o le taimi o le tagata e le faatusalia le taimi o le Atua. O le isi mea, na tafili saunoa tamaloa i lona power a na ala ai na le appear i se court i le vaitaimi o Palemia. Ua nei la. E manatua foi taimi o le cases tamo o King Faipopo, a. E ai ni mea e le sau i le faamasinoga a King Faipopo, ae savali mai fafo faamasia loia, ae valaau mai e o atu Iunisapolu mai o luga Unasa i luga o lona ofisa. Ae ua pei ni amio a se hikila ma le faiga a. Ia a le manaia ai, o lea ua toe tolopo le mataupu mo le suesueina o mau a le itu a leoleo e faamaonia ai moliaga a le ua molia. Which is I know, ele molimau ua leva na stand by. Ua foi, leva na fai le amio ai, le a le mea sa i ai. Ia, o faaputuputu, faaputuputu. Ia, lea la ua oo le taimi, ua tumu le ato, ia, fofola atu loa la ia o le faaputuputuga evidence. Ka ilo, ia, se o vatu, se o vatu, le a se lagona ia oe ina ua e vaai atu i le toeaina savali mai fafo mo le taimi muamua, ma le sau, ma le tau mai o lana lava Tulafono. Le a ni lagona na pai atu ia oe? Na e misi alofa i le toeaina pe o faapea se ua. Leai se lagona misi alofa ia te au Tuilaepa. Leai. Ia, na e manaia. Leai. Manatua, i le tatou tapenaga tatou SSIG, this was nearly 8, 9 years ago. La le mea na oo i ai, ina tatou laga mea faalilolilo, mea pepelo sa fai i fanua faaleaganuu. Le na nofo ai ma faaigoa tatou o le sasaiga ma lalafo tele o tala ia tatou. Ia, ae sa onosaia le tele o mea, o le tuualalo lava a le afioga a le Laaulialemalietoa, ia faifai malu o tatou faiva. Ia, you know, ia lea la, a pei ona ou fai atu, o le taimi o le tagata, e le o le taimi na o le afioga a le Atua. E la ua oo mai le taimi lenei. Taimi la lenei, ua ka tiususu, puga i luga, puga i lalo. Ia, tatou vaai i ai. Ai te loa, e te loa tai i le case lea. E i ai le mea malie lea e oso mai le case lea. Ia. O le apia ai o Mowat, Morioo i le, na tolaulau. O le fateia ai la au i nā. Ioe. E le i gagana mai le Observer. O le Samoa Global News le sau ai le tusia, na tago au mai ma le igoa o le tamaitai tusia. O le tagata e igoa, e le ua le iloa au notes ia sa i. O le tamaitai, ou te le iloa pe se tamaitai written by Grace, o le tamaitai. Grace Pouoa, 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 po Pouoa. O le from the Samoa Global News. O le na ou teie foi nei le taeao. A o te vai atu le faapea, o le moliaga lea faasaga ai le tagi a le afioga le alii Minista ia Aiono, Dr. Alec. Faaopoopo i ai, faaopoopo la i ai ma le tagi a le la le, e tau ai la le igoa o Molioo Mowat. Le, na o na lua, na o le tagi a le alii Palemia. Na te lagolagoina ia le Minista. Oh, yes, o le mea na ia ma le amataga. Ae sau ma le tagata lea, o lea la e sau mai o le claimant lona tolu lea. O le complainants lona tolu. Ia na, le uiga lau tala, ua manatua. Leaga ina faatoa aliae le tagi a le afioga a le Minista o Aoga, pe tasi e lona vaiaso e vaai, ae aumai ai loa ua faaopoopo e lagolagoina e le afioga i le alii Palemia. Ona manatua foi, tatou toe tomanatu i tua i le tausaga lea na tea, ae le i avea le afioga ia Aiono ma faipule, o le sa CEO o le Ofisa o Soifua Maloloina, na lalafo leaga e Tuilaepa ni tala agai. E na o le afioga i le alii Palemia sa tulai, a o le taimi lea o le Minista le afioga, sa tulai ma ave le talosaga i le Fofoga Fetalai, e le tusa ai ma Tulafono taualoa, e le mafai ona latou faaleagaina ma tau ni suafa o i latou nei, ona e le mafai ona i ai so latou leo i totonu o le Palemene. A o le tulaga foi faapea Tuilaepa, oi o le Palemia, I can do anything. Ua nei la, sao ai loa le saunoaga a le afioga a le late Mataeliga, ua pa le noo. O le mea lea e fia tulituliloa ma fanua, o lea ou te fia iloa, o le e wonder lou mafaufau, po o le a le taimi na oso ai i totonu le igoa lea, i le case lea. Well, only one answer to that. O le tatou research foi agai i Samoa. O le a le taimi na. Ko ke ia, sorry. Yeah. Ko ke ia le apia o le igoa o le tagata lea i le case lea, a o le case lea le se case ua leva na fai. Na fai le taimi o la e CEO ia. Oi leai, pe a faafai nei i le taimi o faipule, a. Ia, faipule. Ia. Manatua na toe lalafo loa e Tuilaepa isi lafoga nei a ua faipule le afioga le, ia o i ina la le ua tulai mai ai le. A ia au ia Tuilaepa, talosia i le case lea le afioga i le Minista o Aoga. Talosia, aumai ai loa ma le mataupu le manatua foi, i le taimi o Panoa lea na aliae ifo ai le ele la foi e i ai le tagata spy i totonu o le NPF, lea na aumai ai i luga ia le suafa o le afioga ia Aiono ia e tusa ai foi ma nogatupe i totonu o NPF. Talosia ia aumai uma ai nei mea ina ia saili uma ai. A Mafanua, o a tonu, o a ni tuuaiga ogaoga toeaiina tuuaia ai ia si toeaina lea? A foi lea na tuuaia faapea o le mea lea ua nofo le ia le Minista fai, ua faaleagaina ia masini a le falemai, ae na o lana ofisa, na o lana clinic o lo o ola ai masini ina ia avatu uma tagata a le falemai i o i lana clinic and all that. E ala ai ona ola pea masini a le afioga a le Minista, ona o ia o le qualified person, o tagata faigaluega la e galulue i lana clinic, o tagata sa fully trained. A o le a le mea lea e tupu i le falemai? Leai ni training sa faia e le tagata ia latou te handle ina ia masini i totonu o le falemai. Lea na ona fai atu lava gau, fai o le ga, manatua o masini nei, ua alu uma computerized. Ia e le lava le knowledge o tagata nei e latou te faaaogaina. Sa tatau ona aumai ni tagata aoaoina e fai ia training. Pei o le mea lea ua saunoa ai le afioga i le alii Palemia, o fuafuaga tatau la ia mo le Ofisa o Soifua Maloloina a, ina ia lava trainings a tagata e taugata masini nei. Ia lava mai loa le tomai faagaioi ai. E ogaoga lava la tuuaiga alii, a? E ogaoga. E ogaoga. Sure. O le mea foi lele Mafanua pei e faafesili mai i le ta polokalame ma o ta mafaufau vaivai. leva na fai nei faiga faufava. Leva. Ua oo le taimi ua tatau ai na faamalolo, ua tatau na fai se taui i ai, fai se tapu o nei tuuaiga ma nei le mafaufau. Tuilaepa, ou te fia taua le mataupu lea. Ia, saunoa ia. O lea ua na lafo mai nei lava le tagata i te au po o le ta o le 3, a lafo mai ia te au le mea, Tupai, se e tagai ifo lava i tusitusiga a le alii lea o le utaga a le, lea e te nofo ma faaigoa le utaga a le vale. O tali atu loa fai atu, oi o le vae quando. A, o le vae quando e toe. O fai atu loa po o le a e aumai. Lea ua nofo ma faaaoga sese, fai mai. Manatua, na alu le amataga fai mai, oi o le mea lea lea e manao i ai Laauli, le afioga i le alii Palemia, e omai le itumalo e ifo mai ia ia. A lea ua faapea mai, oi manaia, manaia lea ua iloa atu nei, ua alu le Palemia e ifo ia Vaaelua ma le itumalo. Lea la a e faafofoga mai oe, oe lea le ai mamoe uliuli vae quando, alu e sue sau galuega, o le afioga a le alii Palemia, a o le a le tulaga uma le tofi, o lo o i ai ana pisinisi e tua i ai. O lo o i ai galuega e tua i ai. A o oe, e te le o faigaluega. Na e te fealuai solo, na e te faigaluega i le agency e i ai tagata, i ai ia manaoga faapitoa o latou mai. La faafefea, sao ai loa le upu. Ia na tautala ia le mea e leai sau lumanai o i ai. A lea la a tou omai fai mai lenei. Tusa matuai faaoloatau lava nei tagata. Alii ma fanua. Tusa loga, tusa le, o ke kau nofo mafaufau le eseesega o le mamoe uliuli ma le mamoe paepae. O lona uiga pe e uliuli le kenge na Leai e aulelei le tausala. Ae ua tulia o tagata mamoe uliuli o tagata e amio uliuli, amio valea, amio Oh, e uliuli le ah, sorry. Tau o le black sheep. I, sorry. Ia, kasi lea ka kau kakaunga, ah, ese le malosi o kau sorry. Se mea leaga, mea leaga o le alu taaiga, mea leaga mo mea o le vale saupau, ah, lea na na o atu a, ia ai foi e, ai foi e alu, ia, le iloa foi po o alu nei ia le laina o le au faatau fualaau faasaina. O le uiga o lau tala, e ai lava la mamoe a le aulotu, a foi le toalua. Leai, ka fai koe foi, ka talagalaga o lea ou te fia faitala atu. Ioe, o lea ou te fia, a, e ai lava la mamoe, e i ai sona toalua pe leai? Vai, e le o se tamaloa, o tou itupa na fai. Ia, ka me i se isi ka mataupu. Ka me i se isi mataupu. Ia, o, o loo fiafia ia ana nei, o te le iloa po, po le pokalame a ai. A. I, i. Manatu foi le sa pisa ma tele foi tala le mea foliga apafago matogitogi le gali mai Samoa agai le Manu Samoa. A ou te faafetaia, ou te faafetaia Tuilaepa. Ou te iloga e te silafia le, le, a foi, le, lea foi tamalii, a, ia Alefaio Vaisuai. Oi, ia, o si alii foi ua leva na taalo. Alo, ia, manatua la o le itumalo a matou i o ia Gagaifomauga 2 i, ia, i Tagaloa. Sa matou i ai i le taimi lea na ou alu ai e fai lau saofai i le Moafanua, a. Ifo le ma talanoa. A ua ou te i la nei le lafo mai tagata i te au fai mai, e tupa i se faapea se tagata o le tou aiga i Faletagaloa. O le sa'i mai la Alefaio, a. O le sa'i mai Alefaio. Oi, vaai mai ua, ua matogitogi foliga ma pu nifo ma leaga tino i le tui o matou tino o le Manu Samoa, ae tou fai mai ua matou manogi ona o le Manu Samoa. Ua tiga ai. La la sao saunoaga a Alefaio. Moni, moni lelei. I le sese le tala singa foi leva foi na tau e, i le sevens, i le e, taalo ai le sevens. Ioe. Fai si umi foi sina uso i totonu o le au. Na, ua te i nei le lafo mai tagata e te au fai mai, Tupai, oi Moafanua, e faapea ni tagata o lou aiga e Faletagaloa. A tua mai o, pa si tama o Alefaio sa matou i Samoa i le taimi o le faiga o le nofo, a. Ia, sao ai. Tautala le gutu o Sioeli na alu e tui lona tino i se, se taaloga a le Manu Samoa, le Sevens po o le au 15. Ae leaga fai mai, E fai mai Tuilaepa e tautala ia Salakapi ae aua le tautala ia ia ifo ia ia Laauli e le i taaalo faatasi. Ai Salakapi e taofiofi vae. A o le uiga o lau tala, talosia, faafetai e le o i Samoa ia ia ifo ia Alefaio. Ma manu e e kapoki ifo e Alefaio ia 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 Sioeli pe a maua. Ia aua o le tou itumalo, a, o se tama e sau mai Paia. Paia O le puiaiga, o le puiaiga o matou lea na ma, na, sa ma nonofo faatasi la ma lona uso laitiiti i le Moafanua. Okay, okay. Manaia. Me sili ngā ua maua i tala fiafia e. Nga, o te le iloiga, ana send mai le tagata ia te au. Fai mai tu, Moafanua, faapeni ou tagata i o Faletagaloa. A mo atu, ia o Alefaio le sa'i mai i le tele o tala faapea mai, o ana leai le manu Samoa le manogi latou. Ia, ua sao ai lea tamalie foi i alo o le atunuu. Sa tu'i tino oe e foi taaalo pe foi o oe Tuilaepa, sa tu'i tou tino taaloga, e le i ai ni tupe na tou maua, a. A, saolelei ia sole. E na o, na o le leaga ai o le tino le mea na maua ae leai ma se, ioe. Ia, ae talosia le tatou, talosia le tatou, ia tulai mai se tatou au lakapi fou, pe a, pe a faigata le aualii ia. Ua leai lava se isi mu e fai tatou o le fai loa se isi au fou. Ah. Tuilaepa, o au ia matuai 150% le lagolago e le faigamalo o le sailia loa o se au lakapi. E tilotilo lea lea na pue mai le ata le toatele o iuni lakapi ua latou lagolagoina. Ia ou te talitonu foi, e le fai mea tuu, e le le afioga i le alii Palemia ua uma ona ia fesootai i le IRB lea na o atu i Samoa, fesootai, fai uma galuega, lea na tuu le avanoa, tuu le avanoa. A o le a le mea la ua i ai nei? Lea ua sau le tali, e le o ese le au polokiki lea e i ai i totonu. Ia e taulamua la le sui o le tou itumalo. Yeah. E taulamua mai ai le sui o le tou itumalo, aua o ia lea ua Taitaifono i le taimi nei, lou Peresetene. Mea tonu lava lena lea ou te fai atu ai, a ua lava ne i aumaia ia le tofi lea o lo o tulai mai tou itumalo i totonu o le FAST. O le mea pei o le mea lea ua lalata mai le iuga o mea nei Moafanua i le faamasinoga lea ua a Tuilaepa lea ua tulai i le faamasinoga. Pei o le mea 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 na lea ua vala mai, e i ai lava tagata lata mai e oo i i fea foi le igoa, Tafaigata. O le faiga o le mea. Fai Tuilaepa, se fai atu lau tala lea. Ina ua popo fou a faatoa fau ia Tanumalala. Tanumalala, ia. Ia popo fou ana faatoa fau ia Tanumalala. Ou te faia pea o au e post i luga, ese le manaia o toaaga e o e fau faalelei le tou hotel. Aua e tou te, o outou lava e o e toe sami le tou hotel. E le i sese lau tala pe a oo nei ina maua iuga o faamasinoga nei. Tafi o lae, tafi o lae ae te i ua a. Ou te iloa e le sao i le case lea. Tele ogaoga ia o mea na lafoga. A, tusa la o ni lafoga na, e a e faaupuga se faaupuga faafaigofie Tuilaepa. Tusa o lafoga na not only le tau faaleaga, a o le tuuaiga sese ai faapea ua faagaoi na fai. A, you know, e ogaoga. Ae te iloa foi la Moafanua, afai ae guilty i le case lea, e manino foi lava e oti i le foumalo, a, le treason. Oh yes, manino, mautinoa, e mautinoa leaga e tele mau faamaonia sa lalafo agai i le foumalo. Ae le se i aumai ia sou finagalo ae ka te le i mei isi ka mataupu i le mataupu leaga ua fai si umi na ou alualu ai i le mataupu lea. E te talitonuina le toto lima o le HRPP i tagata maliliu i lalo o taitaiga a tagata nei? Tele, tele Tuilaepa ae tagai ai. Maliu ia Luagalau. Ah, Yeah. Faafalepuipuiina ai ia Nai le afa ma si toeaina o Toi. O Toi latou, August came. E oo lava ina gasegase tuga toi i Faafiki. E remain e tautala toeaina o ia e mama. Innocent. E le o mea uma na fafau e Tuilaepa ma le afa a. Lea e iu ua maliu lava toeaina. Toe tau ai loa lea o lou mafaufau Tuilaepa i le corporate dinner lea sa fai. Le corporate dinner lea sa fai nei Aukilagi. Na alu atu lava le faletua. Latu lava le faletua, tulou le faletua ia Poli. Le na fai lana siva a. Tua fusi au ma feiloai, fai lana siva. O au la no'u fesili, e tusi e le tu, la e fesili mamā lau fesili, pe tusi e le itumalo, ae po e polino lima, oi leai, e tusi e le ngā mangki latou, tusi ai lava ia, ia ma lana whanau tauala i le vaega le FAST. O ua le toe HRPP lo mutu. Leai, never. Ma foi la le lau te mautinoa, fafauga ia na amo e le toeaina le tele o le. Ia pe la o tagata, tagata valeina ia luagalau. Faafalepuipuiina ai nei toeaiina iu na maliliu ai totonu o falepuipui. It's not a nice thing in the history tupuga ae whanau ma whanau. O e faapea mai ia lou papa lana maliu o falepuipui and all this. It's not nice. Ia tula'i mai la tele ia o tamalii nai malu o le Malo e te'i au ua maliliu. One after another one. One after another one. Le uiga tonu ana o le tala, ou te talitonu lava o le ua oo mai le HRPP i lona faaiuga. Yes. Yeah. Ma ou te talitonu foi, ai o le ala ese lea o Laauli ma faamavae ese. Tapena se mea fou aua Samoa. O te talitonu au ia le ala tonu a lena na alu ese ai Laauli, ona ua ese le faavae ua agai i ai le faiga o le HRPP. Ua le savali faavae na omai ai o latou matua. O le uiga o lau tala e le faapea foi lele ona o se loto o Laauli. A o le alofa o le Atua ia Samoa. Yes. Na ia tapena ai se tagata e alu ese mai i le mea lea, na te fausia se faiga fou ina ia o le Atua o le Samoa, laveai Samoa. Ma o tulaga tonu lava lea ua tulai mai a lea foi la le na ou tali atu ai la i le mea vae cuando gale. Vaai, lelei o le afioga i le alii Palemia, o le tofiga ua tusi lima uma i ai Samoa, sau ai ma le afioga paia le Atua ua faamausali ai, o le tagata le laveai Samoa. O le tagata e moni le alofa, o le tagata e tumu le faaaloalo. Taga'i e fai atu, o lea ou te fai atu lau tala Tuilaepa, ou te le fai atu ina ia avane ai, a faapea e avane ai le afioga i le alii Palemia. Laga tagata ese le faaaloalo i le itupa tamaitai. Po o e le faapea na o sona aiga, so o se tamaitai lava e faaaloalo lava i ai ia le saunoaga e talanoa ai le Susuga Laaulialemalietoa. Tuu mai foi la i le mamalu o le atunuu, e i ai taimi ou te sa'i ae o le upu, tupai faifaimalu ou faiva. Faifaimalu ou faiva. Ia maua le onosai, aua le popole. Mo mea o le tagata lava le faatuatua, na te aumai fautuaga lelei. O i foi la le tilotilo ai, o se taitai le manaomia e Samoa. O le taitai e tumu le alofa. O le taitai e moni le faaaloalo i le atunuu, e na te iloa fai le va ma tagata. A lea la ua faauiga sese mai ai e Ausetalia le mea vae cuando lea, fai mai, ia manaia lena, na ua alu e ifo ia ia ifo ia ia Vaaelua. Ia o ai Vaaelua la a ifo ai le afioga i le alii Palemia? O le moni o le alofa o le afioga i le alii Palemia, ona ua fai alofa, toe o faasaleleaga lea e le i maua se latou faamanuiaga. O si koe me o fea sau ai le ifoga na, fea sau ai le ifoga a le alii Palemia, agai i ala agai i fai, o fea sau ai? Tusa o faaolaloga ia na fai ananafi, lea ua nofo ma faauiga sese. A, manatua sa aumai ia, ia tala fai mai, o ia o le mea lena e manao i ai le, ia, ia le afioga i le alii Palemia e o atu le itumalo e ifo atu ia te ia. Ae ua avea la le o atu ananafi a le, a le itumalo fai, lea la i ai faaaloaloga ia sa ave ai tupe a le afioga a le, a le le Malo lea na ave i pasese ma mea. Lea ua faapea mai, ia mea sili lea ua iloa atu ua alu e ifo ia vaa e lua. Ua nofo ma faauiga sese, faaoloataua, faaseseina manatu o le atunuu. E faapefea na ifo le e faapefea na ifo le Malo ia Vaelua lea o le a sui mai. O le tala moi lava lea. Lea o le a sui mai e Faasaleleaga. Talosia o le itumalo. E ifo la le Malo i se faipule la. E le amanaia outou e le faipule. Me amanaia. Ua sili le faipule me manao ai Tuilaepa ma le HRPP ae le faamuamua lou itumalo. La avange ai, faataitaiga ia Vaimauga 3. Tele le chance a Taealii Seu e nofo ai pea le HRPP ona ua ia ia le tofi. Ae vaai e lenei, compare the age, le laitiiti o le afioga ia Taealii Seu tilotilo, o le a le manuia o le itumalo e maua ai le HRPP. Lea na tulai ai Maluese, ae alu atu lenei tagata matua o vaa e lua, taumulimuli, mea le tau e alu i taiga. E le se tagata matua Vaelua Moafanua. Ia o te iloga e matua mamao ia Taialii Seu. Ioe, e le se tagata matua. Ae silasila i ai i foliga e le o se, e le o, ua pei ua matua. A ou te fai atu na ou ola mai Savaii i le mea na ola mai ai le, e le se tagata matua. Ae o le tulaga foi lele Mafanua ta te tilotilo i ai i le tulaga o mea ia e vevesi ai nei le tatou atunuu. O le a sau silasila mo se taoi i le auvaega ia o le au tusitala, lea ua form up nei ia le vaega foi lele o le council, le media council. Te le iloa pe na e maua ina ua faia le media council pei uma o na e toasefulu ea latou na e, oi e le igoa o le tamaitai na ua taitai e le media council na ua i ai. Onosai mai se i tilotilo pe na ou tusia mai i. Ua e tasi lena vaega la e sau ai ma le latou excuse o le latou tausaga mulimuli lava o le 2019. Fai mai na taofia ina ua Taofia le Covid. Le COVID-19. Le Covid. Na, Ioe. le pasese ala. I ai le latou komiti fou lea ua i ai nei. A o lea na fai atu i ai le afioga i le alii Palemia, leva na tau o fea le mea o i ai le media council. O ai e sulu i ai taitai o le Malo pe a tauleagaina e lea tusitala ma lea tusitala. Ia lea la ua taua mai nei lea ua form up le latou, ia tailo i ai po o afea le, o le a le umi. O le majority na ou faalogologo atu ina ua lau mai le media council. O le majority lava pei o ni tagata i le itu o le HRPP. That's how I see it. Le, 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 yeah. Se i ou toe tilotilo lava leaga lea na ou tusia uma i lalo le lisi o le media council lea. E i ai le mea taua o le taua foi polokalame mo fanua. E le gata ina talagolagoina ia le HRPP, I mean, ia le FAST. Ae i ai foi vaega taua o le ta polokalame ta te fautuaina ai le FAST ma le Malo o lo o mai le taimi nei. Le lisi lea o le Media Council. O nai mo, ia, si aumai. O Sasae Fualau Walters. Na e ua pelesitene. Yes. Te le o iloa po o le faletua lea o le alii lea sa pule le EPC. Yeah. Ia, o i latou la ia e taitolu tausaga o le lakou term. O Dr. Reverend Siaosi Salesulu. Faifeau. O le, ia, o le polofesa whaangange o Fiu le Apai le sa i uka le NUS. Oh, yeah, yeah. O Dr. Maria Kerslake. I know Dr. Maria Kerslake, le faletua o Tuala Kerslake. O Sifuiva Maureen Tuimalealiifano o le tamaitai loia. Ia o Galumalemana Faiesea Matafeo le le TV. TV1, yeah. O Isalei Sioa, I'm not sure po o le faletua lea. O le faletua na o Pio. Pio Sioa, ia na. Ia o Tonuu Paul Smith. O Fiso Jennifer Key. O Sagapolutele Ulaula Jensen ma Faaolo Utumapu Utai Lesolo. Tusa o le tulaga la lea e faapea mai o le council lea, ia manatua ua leva tele ona taatia le latou media council. Leva na tatau ona fai se fuafuaga e na omai nei sa'i aemaise lava le maita'i lea o Maina, aemaise ia Tipi Autagavaia ma le maita'i lea o Marietta and all this, i le taimi na ala ai ona faatulai ese le afioga i le alii Palemia ia le sui o le Observer ma faapea mai o le a ma le a ma le a. Fea o i ai? E omai, e leai se media council, ae mifoga e le lesitala foi le Observer i totonu o le drawers. So faafefea na omai e sa'i ma omai e fai complain and all this. They are two-faced. E omai one side ae le e le mafai na ia o lea la faapea o le media council la lea latou te suesueina o faasea mai le atunuu i faaletonu o lo o tuuaia ai galuega o le au faasalalau. Yeah, we'll just wait and see. We'll wait and see and we'll see how truthful it is. Ia le media council lea ua uma na tofiaina. E sao oe, o lea ou te faalogologo atu o le majority o le vaega e lagolago le HRPP. Yes. Ia, e tailo sole i ai sole a. A e tilotilo i le media council Tuilaepa. I le lisi. Afai o le faletua lea o Walters lea sa i le EPC, o le vaega le HRPP, o le Fiu Leapai, o le HRPP. HRPP. Galumalemana Faiesea, o le HRPP. Isalei Sioa, o le HRPP. Fiso Jennifer Key, o le HRPP. Sagapolutele Ula Jensen, o le HRPP. So the majority, I would say. O le HRPP uma la? Ioe. Ou te le iloa po o le fea le itu e tulai mai ai ia Doctor Maria Kerslake. Ua o Doctor Maria Kerslake, o ona tuagane le afioga ia Leota lea sa tulai mai Palauli, mai ia faapea foi ia lona tuagane le iu lea Lamositele lea sa alu ma tuagane na la na o le faletua lea o Maria Kerslake. Okay, okay. O le o le tuafafine o si toeaina o Leota a? Ioe. Okay. Latou tuafafine matua lea ua leva ona matou faatasi i Christchurch. Ia, lea foi o le faletua lea o le foi sa avea ma faamasino lesitala o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E moi foi ia e faaataata lafoga le ta aumai i luga o le Komiti lea. Ae tele sona taua i le faafofoga mai o tagata uma e lagolagoina le HRPP. Ia. Le a faafefea nei la tatou tilotilo i ai mo le lumanai ma se aua pei o le mea lea na manao i ai le alii Palemia, o le fai o se council, media council, a oo la i mea faapea pe le na tuuaia, o i e sulu i ai, ia a sulu atu nei la ia le Palemia i le lumanai, ia sulu i tagata ia. E se faauta la i ai. Yeah, well, even though po o le a foi le faaiuga a le Media Council e aumai, ae le talafeagai, o i ai foi ala o le Tulafono e mafai ai na ave i ai, you know. O le uiga o lau tala, o tagata nei e filifilia mea nei. O le uiga lena o lau tala, a o tagata foi lea ta te faalogo atu o doctors o lawyers, a. Yeah. O le isi ou te faalogo atu i ai o Maifou. Maifou nga le sa professor le sa i uka i le aoga i lea foi, i le University. Ia manatua le fa na alu i le paloka alu i lalo o le fua le HRPP. Ioe, sa, sa, e HRPP maoioi uma nā tagata sa. Maoioi, ia, ioe. Ia, e, kākou talia ia. Tu mai foi la ia Galumalemana Faiesea. Ia, o lona ia foi alii lea sa alu foi i le palota e HRPP maoioi. PP. Ioe. Ia. Ia, au ia. Pe HRPP fea, a oo i le taimi o le Atua e fofola le mea moni, ia o le taimi lena. Pei e pau lava lena o si faamoemoega o le Malo o lo o i ai i taimi nei, o le Atua e ou tatou. A. Ioe. Ia, e taga i E le i fia iloa e Tuilaepa na mea o le faatuatua i le Atua, pei e ataata amu i ai. Ia lea la ua mo ko lo tala faafafine o te araara ai i ai. Se ro poko so le tala faafafine. O Tuilaepa o au sili sili te sili lou faauo i faafafine. Lelei e maua le ata. Maua le ata. Ia. Ia, tau mai le tulaga lea ua manaia le vaavaai atu ananafi ua uma le feiloaiga a le Afioga i le Alii Palemia ma le itumalo. Ia, ua faafesagai loa e saini. Le manaia le avatu saini mai aao o Magele ma lana komiti, tuu atu le Minisita e ona le poloketi, tuu mai le Minisita o Tupe saini. Ia ona olaga le lagona. E ui e le o taito se tagata o Faasaleleaga 2, ae na ota lagona lava ia le mafatiaga i le taimi na vaai atu ua usu le pese o le lotu a. Ia oo foi ina ua fai lauga, ina ua fai foi le sainiga o le latou poloketi, na maua le lagona fiafia ma le faafetai. Ia, lea na taua e si matai lea na interview mai le fiafia ua fetagisi ma a. Ioe. Mea la ia ke ofo pe a koe ku mai le faipule le ia Faasaleleaga soli. O te lagona ua i ai le lagona ootia o tagata ia na omai mai Savaii, mai Salafai, a, ona lea sa ese le gagana ma tala taufaasese sa faailoa ia latou, ae faafetai le toa o le tofa na omai ia latou, lea ua omai ese le mea na avatu, ese le mea lea ua vaai i ai latou. Ia la ua oma le fiafia. Ia o te lagona, le vaiaso fou a lea faapea se i uma faamaea uma na faamautu uma ia documents ma mea. Ia o te lagona le vaiaso fou o le a alalaga fiafia le itumalo. Aua o lea la faamuamua le latou 1.8 million a, lea e avatu muamua le isi vaega, ia ma manatua e i ai le latou reservation, a atoa ai loa le itumalo i le vaega muamua lea la a ave, ia o le vaega o lo o totoe, o i ina e fai ai se fuafuaga a le itumalo o se latou atinae ina ia vave ona faaaoga i ai le tupe, a o tapena mai la le latou $2 miliona. A o te lagona o te mautinoa o le itumalo lea e le o i ai ni mea e ponaia ai a latou i le tala o le latou tupe i le latou poloketi. Ma le isi lava mea lea na ave sao i ai le tala a le Palemia, Magele, Ioe. Ua na ma oe leaga o lea ua agina lou igoa. Ni faaletonu, ioe. Ia. Tuilaepa. Ia. E i ai se mataupu lea se na ta talanoa muamua ai foi, a. A o lea foi la lea, na matuai aumai fofola uma e le tagata ia te au mea anapo. Lea ua o au, ia e ua fai uma tusitusi uma, type lelei ia aua ne i i ai se mea sese, a. Aua ne i i ai se mea misi. O lea e faapea mai, e tatau ona fai se iloiloga i le faaaogaseseina o tupe a le Faigamalo Tausi. Ma faapea mai, o le sub-minority government e abuse, abuse of power and government money of 1.7 million tālā. Lea la na faapea mai, e fesiligia i latou nei sa tulai mai le Faigamalo Tausi. Muamua, le Afioga Fiame Mataafa o le Palemia. Lua, o le Minisita o Tupe, Lautimuia Uelese Vaai. Tolu, o le Minisita o le MCIL. Faapea foi la na faaaogaina ai le Kamupani Freight Company a le Atinuu Wayne Fong. Tolu, o le Minisita o Tiute Tuala Ponifasio na faaauala ai po o tiute mai ai ia mea nei. Fa, o le Minisita o Galuega Tetele a le tatou Malo, o lea e i ai lona mansion fou lea e i uta i Muamua. Ua faailoa mai la ua maua faapea mai ua maua ni receipt e faamaonia ai nei amioga ua aafia ma faaaogaina ai tupe a le Faigamalo. O fea o i ai le faamaoni o nei tagata aemaise le taitaiga o le Faigamalo Tausi? O le upu faamamafa, a maea se suesuega ae faamaonia nei tagata ma nei tuuaiga, ia ua tatau loa ona molia le Tulafono ma ave i le falepuipui. I. Le a sou iloa i ai i nei mea Tuilaepa? Te iloa. tau le masalomia na tatou vaaia i ai i le run-ina e le minority o le Malo. Na latou iloa lelei lava le latou mea la e fai, e le o latou e tatau ona taitaia le Malo. Ae e lalago foi i ai le toeaina lea ma le mautinoa le mea lea e tupu. Ae o lea e taua mai foi e le e le a foi e Asiata ma i le lau foi polokalame ma o lo o fesootai mai ai nisi o le Malo mai Samoa. Ia ae te iloa o ta information e aumai na o se tagata Maori a o na e te lua fesootai ma se tagata faapena. Ia pe auga e tasi ia mea ia. Ae na ou tau iteite alii ma fanua. Na taaalo le va i le minority le i tupe a le Malo. E le sese le tala na Tuilaepa. Ia. E le sese le tala na ona o lo o i ai foi ni faamaumauga Ia. ma nisi foi na fesootai ifo ia te au a oo i Samoa. Ia. Lea la ou te faamaonia ai, na ona o atu lava i le fono faavae a o Taitaifono ia Lautimuia, saini mai tupe. Saini mai tupe. Ae manatua, o i lau malama, lau tala lea na fai ai, faafefea ona saini mai tau tupe? I lou malamalama i ai i le i faiga o le poloketi o le fono faavae, e le avea ni tupe. Afai o sau atinae e fia fai, e te alu la e aumai le quote po o fea le fale e fai mai lau faatau, o i ina e alu atu sao i ai le siaki i ina. A o a nei mea ua lea ua saini tupe, lea la ou te fai atu ai, ia o le tulaga lena e i ai. Ia, ma le isi mea, e i ai lou talitonuga e na iloa e lau vaega, o le tuuga o le tagata lea o ai foi le igoa o le mai Palauli lea sa tuu i le afo. Lea sa tuu i le Lagaaia. Ave le tagata e leai se malamalama. Oi, faafefea na alu atu le tagata e vaaia Lagaaia le mea. Is only a yes man. O le a lava la le mea e fai atu ai CEO i le mea e fai. Leaga foi e le o malamalama i lana mataupu lea e fai. Ah. Ia lava nei fai mai e oo atu tatalaga o le computer e le iloa e le sui. Na latou faia ma le iloa, e le toe omai. O loa ua o ituaiga mea foi lele, ae, e lilo sia tatou mea ua lea tatou te mautinoa tatou te le toe omai. Mea tonu lava lena. E fua i le faamavae o le sa Minisita o Aoga, si toeaina foi lele i Savaii. Seuula Ioane. Seuula Ioane. Faamavaeaga ia le toe tia i lona tofi Minisita na avatu. Yeah. Ioe, le toe sau le palota. Tusa na fai, na o lava tagata nei i le palota ma le latou iloa. So, fue loa le tagata ia i le mea e iloa e ia e... Ua o e tafili saunoa, faaaoga le tupe ia faaleagaina ai le poloketi. Yes. Ae ina ua tulai mai le tatou faigamalo, yeah, tulai mai ua leva ona iloa le mataupu lea i tupe ia sa faaalu i taimi o le taimi o le faiga palota, faaaoga sese tupe. Sorry. Ia se i faauta la i ai. Se i tatou mai fai ma le iloa nei mea. Ah. A fai lea na ou fai atu foi ia te oe ta faasoa, valaau mai se se tasi foi o tatou paaga, ae o se tasi foi o close close source faailoa mai. Ia o le a lenei, e nofo le tamalii lenei i Amerika. Nofo le tamalii lenei i Amerika. Ae e pau lava o le taimi foi o le Atua. Taimi tonu lava o le faiga o le o le road show a Vaimauga 4. Vaimauga 4, Vaimauga 4. Oi, i, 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 i. Itumalo. Le taimi tonu o le faiga o le latou faalauiloa lea sa fai le, le maota le Ekalesia Aso Fitu, a. I. O i inā na alu atu ai le tamalii lea, o ai ma ona auaiga e fia auai le, le road show lea, le faalauiloa le. O i inā na i faatoa ia iloaina ai, o lona igoa lea claim e le tagata tupe ma mea i lona igoa i i se tasi o itumalo. Ae nofo i Amerika? E nofo na na valaau sao mai lava la le le tamalii lea ia te au, te le avatua i luga le igoa Tuilaepa. Valaau sao mai ia te au ma faatalatalanoa ma fai. Ia, fatu. tusitusi uma i lalo mea, lea la ua uma tuusao ai i o i le vaega latou te handle ina le Minisita ma lana e ona le poloketi. E le tasi se mea Tuilaepa, tele nauai i latou nei e leitioa a naunautai isi, aumai le poloketi. Ona foi la lenei, lea e vaai i le auvaega ia le Malo Tausi, lea e tafili saunoa faaaogasese, lea la ua, o e ua tulai mai, ua naunau mai ia latou poloketi, se i tafili saunoa ai e fai faiga i ai. Ae faafetai, e le o le finagalo lea o le Atua. Malie, malie. Faafetai ia mo le maua o nei laveaiga o le Malo ma le atunuu. Oi. E faafetai foi i o tatou lagolago, o nisi o tatou lagolago, o lo o ia latou ni faamaumauga, o ia latou ni mea e tusa ai foi ni faaletonu. They have to come forward. Aumai uma mea na i totonu le afioga a le alii Palemia ma lana Kapeneta, aua o i e mafai ona fai ai le vaifofo tineia, taofiofi, aua ne i toe tupu nei mea. Aua o le mea lea ua tulou lava, lea na ala ai ona faamativaina si o tatou atunuu i le fia tausaga o fai le taitaiga a lenei toeaina, mitai mitai soo mai le 26 tausaga o Palemia, a o le a mea, o tutū ai ni fale ma lelei ai ni tamaoaiga o Samoa? Nothing. A lea faatoa iloa le suiga ina ua sui le faigamalo. Ia, tailo sole. O lea foi e aumai i i le tala a le tagata lea e aumai luga i i. Toafitu le aufaigaluega Lady Samoa la ua faamaonia mai. I was about to read it out. Oh, okay. Faamaonia mai e toafitu seila ua faa ua terminate le latou auaunaga ona ua latou faatauina fualaau faasaina. E faapea mai la, toafitu au faigaluega a le Ofisa o le Samoa Shipping Corporation ua faamalolo ina ua maea se suesuega ma faamaonia ai lo latou faatauina o fualaau faasaina. Lipotia mai o tagata faigaluega sinia o le ofisa, lea la e faafofoga mai oe Tuilaepa. Lipotia mai o se tagata faigaluega sinia o le Ofisa o Vaa o le Samoa Shipping Corporation, o ia lea sa sapalaia le meth, le fualaau faasaina i le aufaigaluega lea e toafitu. Tusa o le tagata sinia, ia faafofoga mai lea la avatu faauma. E faapea mai la ua faamaonia foi, ua fai i lagi la le folauga a le sui sinia lea na maliu last week. Oh. Maliu last week ia le vaiaso talu ai ma ae faapea mai o lona maliu e mafua mai lava ia te ia, is self-inflicted. In other words, like a suicidal. Yes. Commit suicide. Ioe. Lea la e faapea mai, o le masina o Fepuari na faailoa ai i se malaga mai Pago Pago o lo o aafia le fefaatauaiga fualaau faasaina i luga o le vaa. Ma o se suesuega faalotoifale na iloa ai o lo o faatau atu e seila nei ia fualaau faasaina. Lea la o le suesuega la lea lea ua saili ifoga, ae maua ai la o seila nei le feoai vaa, a o le tagata sinia lea le ofisa lea e alu atu ai le supply. So i ai le connection ma le aufaigaluega lea i le Ia, tagata sinia. O ia na iloa loa e tagata sinia, ia manatua o Fepuali lea na maua ai, a lea ua tatou Apelila. Lea la ai la ua gailoa ua ogaoga le suesuega lenei. Lea la ua faapea mai ai, ua maliu last week, but self-inflicted. Ia. So, ioe. E se lou ka wha ia tau. O au o te faafetaia le tatou faigamalo. Ia, O te faafetaia foi le toatele o lenei tatou te fight ma le ogaoga o le fualaau faasaina nei. E se le alo, mai le leva na, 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 na logologo mai le atunuu, aemaise o tagata faigaluega a le Malo. Ah. Ioe. Ia manatua foi, manatua foi, a mea se i toe toso mai ai la ma logo, mai e loka i manaia. Manatua o ia le na lafo le lafoga matuaiga ia le Malo o Tutuila, o latou lea sau ai le, le, a le maua e nei. Ia o le tagata nei i totonu o le ofisa. I have no doubt e i ai se connection and a link. E sese lau tala na e tatau na toso mai. Le tatau e toso mai, e tasi na tagata. Tasi na tagata o le tagata na e suafa ia Auapaau Logo i Tino. Tasi na tagata e tatau na aumai totonu. E sao oe ua tagata tonu lava lea na faia le tala lea ia Tutuila. Lea na faia le tala agai ia Tutuila. Ia a lea la lea ua mataitu lava, manaia le malolosi ma le ma mulimulitai lava e le Matagaluega Malu a le Malo ia ma nisi. Lea ua mulimulitai lava ia vaega o lea e i ai le ogaoga o fualaau faasaina. A, a lea ua amata ona maua. Ae maua ai ma tagata sinia e galulue ua leva ona i totonu o le ofisa. A. Ia, o tagata faigaluega a le Malo. Talosia, aua o lea ou te vaai atu, o lea na appoint nei le alii lea o Papalii Willie Nanson. Lea ua toe appoint as the board of directors i le shipping. He used to be the shipping CEO. He needs to look into this. Aua e foliga mai, o le va la lea le feoai le va o Tutuila ma lea e uunai ai le faatauina o fualaau faasaina. So le foliga mai alii e le tuuitiitia le mea a. Ua leva, pei ona ou fai atu Tuilaepa i mea ia ou te malaga ai i Samoa a. Ia, te, o au e faateia. E faateia au le faapea mai o nai ou tei. Sau foi la e te tilotilo a. E te le, le aso atoa o le faleoloa e te le vaaia se traffic o le tupulaga talavou a. Ei, ei. Ai, lo 11 i le po po o le tea o le 12, sole. E sau se tagata ma se $100 atoa. Tagai mai oe, o se tamaitiiti talavou pe 14, 15 tausaga. Sau ma le $100 atoa. Sau ma le $100 atoa. A o mea nei e faatau $100. 3 i le 4 faguinu lapopoa, o asalimi, o lole, o suka, mea sumalie uma. Ae uma e alu ai lava se 60, $70. Na o mea Ioe. Ia manatua foi la, lea foi tatou, ia aemaise tatou nei i nuu i atunuu nei, o lea e tele le exposure o le tulaga o mo fualaau faasaina. Once they consume a lot of that, and that's all they want. They want something sweet. They're desperate for any sweets e consume. Ona o fa mai e faalogo atu e pei e mū le totonu o totoga and all this. But why? La mea fai ai umi. La mea fai fai umi ai. Pe a foi o le tulaga lea. Sole. Talofa e sole ia Samoa. E le faigofie faiva o le Malo lea o lo o tulai mai i le taimi nei. E le faigofie. Ioe. O te talitonu Tuilaepa e le faigofie ia tiute ma faiva o le faigamalo. Ae ou te talitonu lava au ia i le alofa o le Atua, o lo o faapea ona puipui ma malutia aao alofa o le Atua i taumafaiga ma suesuega a le tatou faigamalo, ina ia tineia le fualaau faasaina, faasaoina le tele o tupulaga aua le lumanai o Samoa. Ia, lena, le tatou, o le taua o mea ia. Ia, ma le gata i lena, o lea ua tapena ia le ia suesuega o le maliu o Tuuau. Tasi lena mea tele lea ua tapena. Pei lava o lea na taumafai atu, toe aumai i totonu Ethan Kyle. Tasi na tagata. Toatele o tagata e aafia i le mea lea. Tuilaepa, ia au a ia, ou te le popole aua ou te talitonu o mea uma lenei le taimi e fai loa le suesuega o Tuuau, o i latou uma sa involve mai i totonu o Matagaluega a Leoleo, former commissioner prior to ia Logo, they are all to be summoned. Yeah. Au tamaitai foi ia sa i ai totonu o sui komisina, le ua i fafo. Tusa lava po o tou portfolio i nuu i fafo le tou te i ai. Oso mai. E oo loa le taimi e apply ai Tulafono a le Loia Sili e extradite mai outou. Goodbye Felicia, faatofa i lou post, sau e tali ou moliaga i totonu o le tatou atunuu. Faapea ea latou la o e lalafi i latou moliaga la, la o e nonofo ai faapea ia alofaga aua ne i saisaitia i mea o tutupu i Samoa. A o tagata foi, e le mafaufau foi, so obviously latou movie e fai. E le toe mafaufau ane foi lele, aua ana tulai mai lava le HRPP, e le o. A mea tonu na. E manatua foi Tuilaepa. O isi foi o i latou ia sa i totonu o le Matagaluega a Leoleo, ona o tulaga faaagage tau ane ai, tau soga, tau te i ale ua promote ai luga i ia foi i level ma tulaga maualuga. O lea taua e le alii Palemia, o lo o i ai lava, e i ai lava tagata e le totonu o le ofisa. O lo o i ai lava nisi o faafitauli i le taimi lenei. Yeah. Ia, sorry. La se, o e tau maua se taimi lelei e ono tulai mai se tatou Komesina fou o Leoleo. Tuilaepa, ou te lagona e le o toe umi. Ou te lagona e le o toe umi. Tatou talia. Ioe. Leaga o lea foi ua amata ona lalaga ae ia tala i luga ma faapea mai le mafuaaga ua faatuatuai ai. Ia e lelei ni tatou lava le onosai, mau le toovae ma tatou talia, e le faavalevalea le Malo ma le latou faautautaga. Ioe. E i ai mea taua, ia, pei o lea tatou te tilotilo i ai. E foi le upu feaga ia. Aua tatou, you be careful what you wish for. Ne te ua mai lau wish is not what you want. Ioe. Ia, Mafanua, ia, O le mataupu lea. Ia. O lea foi ua aumai faasalalauga tau faasese a le tamaitai tusitala lea Samoa Observer. Aumai ni tala sese i le atunuu. E le aufiu. E le aufiu le ula lea. E le aufiu. O Marieta i Lalio. I Lalio. I. Manatua, o lea ua nofo ma lalau mai uma, ia e faamanino fai mai, o lea ua aumai luga o le Observer. O le mea te inoino ai Tuilaepa, ia e nofo foi la ma tilotilo. Perhaps e i ai le tagata la e faaliliua faa-Peretania ia tusitusiga nei. Because no doubt she couldn't have write it in English le ia tele o ana tusitusiga. A e o lea ua faa-Peretania, it's exposing out. Pei a lena sa ou pese ia le amataga. Whatever's in the newspaper now, o ofisa uma o faauluuluga o atunuu o lo o i totonu i Samoa, they get to see all of this. One, maua le lakou copy o newspaper. Two, they can go online and obtain everything from online. A lea la ua fai ai. Mafanua, ae le i aumai le mea na, leaga i te i ua gimo atu i luga. Manaia le, o si au uo lea sa leoleo, he's a former cop. Na te aumai tonu lava le mea foi lea na ta talanoa ai, fai mai lona finagalo, e moomia e Samoa se komesina papalagi, e moomia e leai ni ona sootaga. O le alii lea, o Derek, Derek lea Leaupepe, sa leoleo i Samoa. Tuilaepa, i le taimi a o gasegase le afioga i le alii Palemia, lea foi sa ta faasoa i luga o le ta polokalame, o lo'u ala lea manatu sa tuusao ma faailoa atu. Aumai se komesina palagi e avatu na te run-ina Matagaluega se i kiligi, se i kiligi, ona e leai ni sootaga. Aua foi le avatua se alo o Samoa faapea ua maualuga se tulaga i fafo i Niu Sila, Ausetalia po o Amerika, leaga e i ai lava lona sootaga. Ae aumai se komesina, it's either a retired commissioner, avatu i Samoa, e mafai la na nominate mai loa la po o ai nisi assistant commissioner e train i lalo o le komesina lenei. O i mataitu, e mataitu ai le komesina lenei ia galuega a tagata taitoatasi. E na e tilotilo ai, aua o le mea tonu lava lea lea na maua ai le komesina lea ia Sunny Shuster. O nisi foi o suesuega i na vaitaimi, lea na oo atu ai le komesina lea o Sharp, lea na avatu i inei i Niu Sila. Lea na avatu ai loa, uma na faaiu, ua uma le suesuega o le mataupu na oo atu ai, lea la aumai ai loa le talosaga a Samoa e nofo. Lea sa train ai loa, sa i ai i lalo o lana taitaiga ia Sunny Shuster ma nisi foi o tamalii. At the end of the day, he selected Sunny Shuster to be the commissioner. Manatua foi la, O le mafuaaga na alu ese ai le toeaina lea o Simon Schuster, ina ua sui e Tuilaepa le faiga o le Tulafono Matagaluega a Leoleo. Manatua leoleo e independent ese ai lava le Matagaluega a Leoleo. Ae o le a le mea na oi, na tulai loa Tuilaepa, toso mai lalo faa-ministerial. Na le na galu ese. O au foi la ia, ou te faanoanoa i le taimi na ua tulai mai ia le alo o le former commissioner lea, ia Faualo. Ia. I le le malosi o lana uunaia ma lana taitaiga o ia o le Minisita i le Matagaluega sa faapea na manaia ma maopoopo i le taimi o lona tuaa. Lea la toe foi la lau tala i le, that's exactly what I see. Ua tele le sootaga, tele le sootaga i nei. Po o ai foi ni alo ma ni tama fanau a Samoa ua maualuluga tulaga, ae o atu ai Samoa ia ia sootaga. Ae mo le taimi nei, ua ogaoga ma tele le faaletonu o Matagaluega o Leoleo. We need a commissioner from New Zealand. Ina ia o le tagata lelei lea na te kiligi le Matagaluega o lo o i ai nei. They've got the experience of so many years trained in the forces faafaigofie ai. E le sese le tala a si au uo lena. Ia, o lea leaga o lea aumai lona ia lagona o le, Yes. o le former cop, leoleo, o lo o nofo nei i Ausetalia. O si alii lea sa i nei sa i vaegaau a Amerika, lea la ua faamautu i lea aumai lona lagona. Ae taua tele si mea sia a Mafanua. Absolutely, Ae absolutely. vaai foi, aemaise lava departments e le gata i lea, o loia ma faamasino. Manatua foi e tala atu i le Epa lea na fai mai la taumafai e aua ne i toe faapalagia ni mea i totonu o aua ne i toe faaaogaina ni ioe, ni faamasino palagi ma ni loia papalagi. A o ia na muamua toe oso toe toso mai le QC. Ioe. Yes. So pei o le tasi na taua tatou te tilotilo foi la i mea nei o faamasino sili. Afai tatou te tilotilo i mo mea o sootaga, e taua foi la le tatou tilotilo i le faamasino sili mo Samoa. E le sese le tala na Tuilaepa. E le sese le tala lena. A. Ua tatau tulaga la lea i le CJ. Ia. Afai o le tulaga lea, lea ua, lea ua ma, e le faapea alo le faiga o le tala. Ia. Lea ua tatou mai faaiuga o faamasinoga nei. Tele le o ia ma le aia o le va sootai lenei, conflict of interest. Ae matuai noa le vaai a le faamasino, le faamasinoga i ai. Sa le tatau lava ona toe tulai ia le afioga i le Faamasino Sili na te preside ina le case i le va o Magele ia ma Vaaelua. O le mea lelei ai o lea sau le faamasino palagi po o le keisi palagi lea mai ia outou e faaumaina. Reece Harrison. Yeah. Yeah, Reece Harrison. Harrison, yeah. Ia. Ia, o le tulaga na lea e fai atu ai nei. O lea ua nofo ma aumai i luga lana tusitusiga, ua omai ia le lea foi le itumalo e fai le faatoesega i le afioga i le alii Palemia. E le i oo se faatoesega. E le i ai se, na oo loa le saunoaga a Tofilau na tu tootoo i le tulaga e omai e momoli se faatoesega faalava le afioga i le alii Palemia. O le, Ioe. O le mea foi lele, leaga o lea ua taumulimuli tagata i manatu o Tuilaepa o le faatoesega lea na aumai, e leai. Afai na aumai ma le mindset lena, e le o le faamoemoe lena o le faigamalo. Omai se i talanoa. Tuilaepa atonu o mafaufauga nga o le itumalo e omai e fai se faatoesega. Ae le o lea le mafaufau o le faigamalo. La e manino lelei a. A o lea ua nofo lenei tamaitai, e le fiu le tusitala lea. E le Vaai fiu. foi ia Mafanua, afai foi na omai faasaleleaga ma le mindset lena, e le mafai ona tatou ese ai ma mea ia. We can. We cannot. Aisea? Ona o le itumalo e lava tofa e ogaoga upu ma lafoga sa fai. A la latou te iloa latou e sese. Latou iloa, ioe. Pei ona saunoa le tootoo, ua toe pu lava le vaa o Tia ia Tia. Which is, we all know what it means. Ia, ma le mea la lena. Manatua foi le taimi o le nofoaiga a le toeaina lea o Sapolu. Ia. O ai foi le igoa o le tui? Fatufatu. Fatufatu. Tele foi le afaina o le saofaiga a le Samoa lea i ina i aisea? E pei lava o le robot foi lele e faatonutonu e nofo atu le epa ma le remote control. A, ia e faatonutonu atu ai le toeaina lea. Lea pei ua, ua maliu loa le toeaina lea, pei a valea le toeaina ina ua, a, ae tatau lava ona avatu e faamasino i palagi. Ia, e nofo ma tagai ai Tuilaepa, ia lea la ua vaai foi i ai. Lea foi la ua vaai ai i ai le toeaina lea o Tuilaepa i lona piopio. Ua manatua, tuu lava le fea sao, ina ua maliu Falefatu Sapolu, o le afioga ia Vui Clarence, o ia lea la sa sui sinia ia Falefatu. A la mea na i ai, umi na toso le leai se tatou faamasino sili, ae faapea mai, o le faatalitali le musumusuga a le Agaga Paia. Ia o Agaga Paia na o le tiapolo le mea la e maua ai. A lea la na sau ai avatu, avatu le tagata e le i faamasino muamua. Ae avatu O outou na e sau ai. Niu Sila, ioe. E le i faamasino muamua ia Simativa. Ae avatu tuusao foi a le Supreme Court. E sa, a fai foi la lena, se i fai foi pe ana faapea o se tagata la sa faamasino District Court. Ua agavaa ai na mai luga, ae avatu lava le leai o se, se a foi, se agavaa faafaamasino, ae avatu tuusao i luga. Anyway, ia, o le tulaga na i ai. Ia, pei o la tusitusiga a le maula lea, lea foi ua faapea mai, sa faaalu le tele o toga ma tupe i faaaloaloga. Leai, o, ma, o le tulaga masani a le atunuu, ina ua taofia loa e leai se faatoesega, liliu loa le itumalo i a latou faaaloaloga masani. Pe so o se, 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 se itumalo lava e fesilafai ma le faigamalo, o latou faaaloaloga masani. A lea foi ua nofo mai e lana tusitusiga fai mai e ova i le 10,000 le tupe na foai e le, e le faigamalo mo, mo le itumalo o Faasaleleaga 2. Ae lea na tusitusi uma le aofaiga o tupe o le pasese 3,000 o le tofa ma mea uma, e na o le 7,000 le tupe na faaalu. A lea ua nofo, ae pe 10,000 foi, o le a lau feau? O le a lau feau? Ni au tupe, o tupe a le Malo o la e ave tatau. Ia. E le uiga lea o le tala, o le malosi o le faaoloataua lea e fai a. O le uiga, o au ia e faapea sole, e le fiu le tamaitai na, lea foi ua molia, lea e i ai ona moliaga a. O lau fesili la Tuilaepa, a o fea la o i ai le mafutaga la lea a le JAWS? O lea ua outou tilotilo ifo, na live uma ia le taualumaga o le feiloaiga ananafi. Every Samoans globally, la e tusitusi uma i lalo, tea atu lea, lea Minista, ia, ma lana ia teutusi, tea atu lea Minista ma total altogether tupe na faaalu e le itumalo, e 5,900. Ia, ua liliu la le foe i le, le faigamalo e aumai le latou faaaloalo i le itumalo. A vaavaai le tele o nei tupe. Lea la, fea o i ai outou le JAWS? A faafofoga mai ia le tausala ia Lagi Kersoma. O le President o JAWS. Pei tata, na pau tata sa vai na a mea lea na faia mai le live. Ia, a faafofoga mai foi la. O fea o i ai outou le, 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 a foi le President o le JAWS? Look into this. Afai o le tulaga lena, o na ua form up le, le Media Council. Look into this. Refer le tou mataupu i luga i le tou Media Council ina ia fai ai se, se fuafuaga lelei. Ia, toe tasi lava la lau mataupu lea Tuilaepa. Ia. O le aso ananafi, na fai ai le reshuffle, le reshuffle le matou faigamalo, le afioga a le Palemia ia Tuiasinave Ulumamatootua, Christopher Luxon, ua na i ai le fesuiaiga a ona o le matou Matagaluega, o lea ua suia foi le matou Minista, a e tusa o tofiga ia e lua. O suiga talu nei a le afioga i le Palemia, ua mafua ai ona tofia le tamaitai muamua e avea ma taitai o le Maota. Ua avea ai nei le Minista Sinia o Louise Upston mai ia Chris Bishop. Manatualia o Chris Bishop le sa fofoga o le Maota. A o lea la ua aveese mai la ia Chris Bishop ae ua sui tulaga ai la tamaitai. So it's the first time ever in New Zealand ua tulai mai ai se tamaitai i le tulaga lea. Na mafua ona tofia le tamaitai muamua e avea ma taitai o le Maota ma avea o le Minisita Sinia ia tamaitai lea o ua avea nei la ia Chris Bishop, because he's a lawyer, ua avea nei o ia ma Loia Sili a le Malo. Na te ia tauaveina matafaioi o le Minisita ua tea, ua o le tamaitai foi lea o Judith Collins, Judy Collins lea sa Minisita foi, ia lea na avea ma Loia Sili. Ia o lena la ua avanoa ua aveese o ia ae suitulaga ai la ia Chris Bishop. Ia a o avanoa nei, o le national foi la le pela o le tulaga lea le Minisita Maori la lea le kou matua ia Shane Reti. Le faapea ua litaea la Shane, a lea la ua sui ai la le matou Minisita o le matou Matagaluega mai ai foi i lalo ia le vaega o tagata Pasefika. Lea ua i lalo ia Paul Goldsmith. O le tulaga fou lena, lea la ua sui tulaga ai. Ia, o suiga na le reshuffle le Matagaluega a le tulaga o i nei ia matou i Niu Sila, tofiga fou na le afioga i le alii Palemia ia Tui Sinave Ulumomoto'otua. Ua e taua foi reshuffle, koe manatua e reshuffle le tatou loomatua na uma atu nei. Ia, tilo tatou tapuaia faiva o le itumalo o Faasaleleaga 2. Atonu e ae se tofa, sui le tou tofi. Ua matuai manino i le lē amanaia o le tofi o outou afioga. Lea na toe taua e Tuilaepa e le nofonofo, e le nofonofo ai ia le HRPP i le tala lea ua aumai e le afioaga e le itumalo o Safata 2. E le talia e latou le upu e le se faiga palota. La ua saili se latou sui e sau mai Safata 2. Tala na Tuilaepa. O luga la o le a? Luga le loto e lelea. O le loto lelei. O le mea foi lea na tupu ma faatasina ma faalumaluma ai lea foi tamalii e ia Valasi. Uma ana iloa e le le tauagafai, e le mafai ona tulai i tofi. A lea ua le mafai a. Ae omai ae momoli mai, ia o fea na fai i ai? Lea na na uma le faiga palota. Na na uma le faiga palota lau pau sa mala i India, le falemai India. Ia, e nofo faalogo atu e leai e le o le fatu na ave i ese le mea na sii mai ai. Ai. E leai se tala e faia Tuilaepa. Pa pa ua le sa mala le tamaloa i India ali a ua leva ona faatalitali le pao o le sa mala. Ah. O le mea fai lau tala. Mai le leva na Minista o Soifua Maloloina, ae le alu e siaki na ia ma ave sona taotoga i Niu Sila. So, o le mea la ou te fai atu ai, ka fefe la peaga malo mai nei i le le afo, le by election. Ah. E alu alu malo mai mautinoa so le Sele. A te fai atu, o lenei lava e o, e o ona o le a o le finau vale o lenei toeaina, ma taaiga atu ai loa latou pe afai e iloa o la e maua i mai e gasegase, ua le nonofo lelei. Ke o ke fia aka. Ke le iloa pe fa po paluga o vai a Tuilaepa. Ah. Pe faafefea palu pe se pe se faataulai ku koina sole. Ia ua ua ina i foliga pe ua fai se foliga o se Pe se palu vai se fa ka fefe se nginginga o se koiga o ai foi. Ah. A fai nei la se fuefuesiga lea na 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 ngingi e se koiga o ai foi. Pe se masalasi lena pipisi ai. Pe se masalasi lena pipisi ai ia, ia fofoga o Valasi. Ia, aumaia ka mataupu muli. Ua, oi. Ia, ua maea atu au Tuilaepa. Sau loa ka O le aso lenei, o le aso pisi. Sa ou matamata ananei e lua maliu sa e fai o lou pisi galuega, ae lua maliu sa ou matamata ai sa live mai. O le sauniga, O le toe sauniga o le afioga a le Kovana Maloloina ia Lolo Matalasi Loina. Lea la na ou vaai atu ai la e tulai mai ai le afioga i le alii Palemia ma lona faletua. Ia e fiafia foi ina ua faalogo atu ua acknowledge mai e le Malo o Tutuila le maualuga foi o faaaloaloga ma le auai o le afioga i le alii Palemia ma lona faletua. Tele, tele le taua. I le, ia na aumai e le afioga ia Tauolo, ia toe aumai foi e le afioga i le Kovana, ia ma nisi foi o tulatoa sa tulai sa saunoa le taimi. Ia ma aumai lava le faamalo ma le faafetai i le auai o le tatou Palemia i le toe sauniga. Ia, uma lena, a lea faatoa ou te i ai foi la nei ina ua ou tago atu i lau telefoni, ia ona ou matamata atu ai lea i le afioga ia Vui, Clarence. O ia lea sa fai ma fofoga o siblings o alo o le afioga le ia Sua Thompson, ia faapea le tina ia Ella Thompson, o nei na falelauasi ai ia lo latou sister matua, le afioga ia Tolepaialii Luella Jacqueline Thompson Enda. Aua e suafa mai, suafa mai Tolepaialii mai Salelavalu. Ua manatua foi, ua manatua foi na e vui mai ai i vui ia sa sua mai ai foi o le latou tuaa si o latou tamā. Ia lea foi la na ou matamata atu ai. Mai Salelavalu ae vui mai lalo i Lano po o Lano. Ia, na la lea sa fai ai la le matamata atu ai foi la le toe sauniga foi o le tinā ia Toaleapai Alii ia Uela, lea na fai nei. Yeah. Yeah. Faapea, oh, it's a very, I shed few tears and all this. Yeah. Toe happy, toe eat. Oh, what a day. Anyway, yeah. O le tatou Renew Redox Gold lenei, o lea o le taimi leaga foi lenei, ua oo mai le tau malulu a matou Niu Sila. Ua toatele nisi o i latou ua valaau mai, Tupai faamolemole. Fai atu, anytime, anytime valaau mai, pau o le mea, ia sao le aumaiga o au faamaumauga. Lou igoa atoa, full name, first and last, o lau email address, o lou tuatusi ma lau telefoni feaveai. Na send mai la ia o mea nā ma le tupe, ia place lau oka, deliver sao atu lava i lou faitotoa. Ia, o le tatou, o le vai la lena, ona o lea ua oo mai le tau malulu, ia manatua le toatele o le mamalu o le atunuu e aafia le gugu i le taimi o le tau malulu. O isi fai mai e timutimu loa le afiafi, amata ona oso le gugu. Pei e faapena, ia o lea la ua toatele foi la i latou o lea ua valaau mai e manaomia le tatou renew, le Redox Gold lea e $122. Ia, o le tatou Renew 28 mo mea tiga o le tino ma leaga ma tino le pau and all this. So this is the Renew 28 e faaaogaina e fofo ai le tua, fofo ai le tuaua o tauau, faapea foi ia vae, so o se mea tiga. Tulaga lena, ia, sau lea ia le tatou main, o le tatou vai masani lea o le tatou Asia Redox, le vai lenei e inu ina ia toe faaleleia ma faamaopoopo ia musele o le tino. It repairs, regenerate and ina ia maua le atoatoaga o lou malosi. Ia, o le tatou vai la lea, tama la lea, le 306 i le pusa e 4 fagu. Toe faafofoga mai, 306 i le pusa e 4 fagu. E le o se pusa e 6 fagu. A e manaomia le 6 fagu, ia e te have to become a member e mafai ai na e maua le essential bundle na le maua ai le 6 fagu. Ia ma, it's either one of the le o lea po o le Redox Gold, either one e te choose e fai ai lau subscription ona e mauaina lea o le 6 fagu lena. Ia ma le tatou vai masani la lenei o le tatou o le energy ina ia faafoisia le malosi. E pei o le tulaga lea e i ai au, ia, o fai o le tino puta, a o le pisi. Le pisi fai o le galuega, o le asia, o le faiga o news, ia ae i ai foi fonotaga e alu i ai. Ia o le taimi la lea, E te iloa lou matuai oo vaivai lava, e muamua inu le tele ni au fetamoeaiga o le aso, ona mix loa lea o lau faguvai tuu i ai i totonu lau energy drink lea ina ia maua ia au le malosi. Mo i latou le sa oka mai a latou vai o le energy and the mood, ia ma latou gels, o lena ua uma ona fai atu le oka faamolemole, aua le panic, o le vaiaso lenei, it's a short week. Manatua le vaiaso lea na tea, short week foi le vaiaso lea na tea, o le vaitaimi o le Easter, faapena le vaiaso lenei. If you don't get lau oka i le aso Faraile po o le aso Toonai, there's a possibility that you will get it on Monday. Lava mai le onosai faamolemole. Ia, lena Tuilaepa ua uma atu au. Malo, faafetai. Ia, manatu Mafanua lea ua tapai mai le siui o le ta tautua ma le auaunaga i lenei afiafi. Ia, o le ta mo tatou uma lava i Niu Sila ma Ausetalia e fia oka ni outou vai, fesootai ane Mafanua i le telefoni na i luma i le banner na le i luma tonu o ia 021 292 3601. Toe faafofoga mai, o le 021 292 3601. Tou uma i Niu Sila, ia fesootai ane Mafanua i le product e le gata i le Asia, a o products eseese uma lava. Ioe. Ia, e tutusa uma lava ma i nei ia i matou i Amerika, valaau mai ia le 562 370 0062. Ia, ou te manatu o le ma taualuga lava lea o le polokalame i aso uma ma te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, ae faafetai tele. Mafanua, ia, saunoa ia e faasoifua ma faatofa mai i le tatou atunuu ma tatou mavae ai. Lau faafofogaaga Samoa, ia o lena ua uma atu se faasoa, se talatalanoa, o se felafolafoaiga, ia ma se iloiloga ina ia faamalamalama, faamanino le tele o ni mea, faafaigofie, faafaigofie na faaulufale, faafaigofie na malamalama outou ina ia mafai ai ona outou iloa mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Ua tele le faaoloataua, ua tele mea taufaaleaga, ae o le matou auaunaga lenei le avatu manino ai mea. Matou te le avatua ni tala taufaasese e le faaseseina ai ia le tofa i outou, ae matou te fiafia faasoa atu i mea manino ma mea sao ina ia faafaigofie. Ia, ae afai foi ua i ai se gagana ua sala, talitonu o i tatou ua tatou fale i le fale o le Atua. Ia, Tuilaepa. Ia manuia toega o le polokalame i lenei aso, ia faapena foi lau faafofogaaga Samoa, soifua ma ia manuia. Ia, faafetai tele ia te oe le tamaitai, ia po o oe foi le tuafafine, faafetai mo le ta polokalame o lenei aso. Tai tapena, ia, mo le sao foi, ia aua lava ia o tatou faiva o le tau logo puialiia o lo tatou atunuu i mea o lo o tutupu, mea sa tutupu, ia ma mea foi o le a tutupu. Ia, ae alofa tele atu ia tafea, feiloai pea, talanoa i le telefoni pe a maea. Ia lelei, soifua. Soifua. Ia, manatu Samoa o lea ua maea ia le polokalame aua le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, o a foi ni mataupu au i ai le ma talanoa, a o e te silafia e maua ai se fesoasoani i lou finagalo tuufesilisili pea, ioe, leai e le o tatou tagata faitatala, o tatou o tagata tatou e saili, ioe. Ae i ai le talitonuga Samoa le atunuu pele, faiaso le Atua e toe taitai mai lou soifua, lou manatu foi o le a seu i uta lou vaa i lenei afiafi. Fai si umi ia ona i luga nei, tatou toe feiloai i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e taitai ai lou soifua ma sou ola. Lau tou ona masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua, ia ma le polokalame o le lupe faalele i lalo o le faamalu o le siufofoga o le taeao fou. Alofa tele atu, taitai o le tatou Malo, talosia ia toe agai i fanua ma saogalemu faigamalaga a le taitai o le tatou Malo o lo o i Tutuila, ia ona o le alu foi e molimauina ia toe sauniga foi, ia o se tasi foi sa fai ma Kovana Sili o le Malo o Amerika Samoa, toe toai taunuu i Samoa ma le manuia, ia taitai o le tatou atunuu, faale-Malo, faale-Ekalesia, taitai uma, ia, ma aiga uma ma so o se tagata Samoa i so o se tafa o le lalolagi o lo o mafai ona maua le tatou tautua ma le auaunaga. E alofa tele atu le tautua o la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua, ou te faapea atu ai, tofa soifua ma ia manuia Samoa.